Kuidas teha Lõuna-Koreasse $12 miljoni eest müüki? Kuidas üles ehitada laevaehituses katusorganisatsioon, mida laias maailmas levitada? Kuidas luua tegelikult ja hoida häid inimsuhteid ning kuidas messidelt maksimum võtta? Tänane osa sai ka eriline sellepärast, et meil oli kohapeal kuulamas publikut. Kui sina tahad järgmine kord ka sinna kuuluda, siis tule meie Facebooki gruppi Ekspordime ning oled kindel, et saad sellest teada. Aga nüüd, mina olen Timo Porval, digiagentuurist Lavi ja Turunduslabor. Ekspordime osa number 28 on valmis ja alustab. Enne veel, kui läheme saate juurde, siis tule otsi Facebookist üles grupp Ekspordime ning tule sinna liikmeks. Siis sa saad alati teada, kui uus osa ilmub. Ja kui sa kuulad täna seda podcasti, siis tea, et tegelikult on olemas YouTube'is ka videod. Otsi sealt üles Ekspordime YouTube'i kanal, vajuta subscribe ja saad samuti alati teada, kui uus osa on väljas. Läheme saate juurde. Täna on külas mees, kes on ärimaailmas üksik hunt ja keda saab kutsuda tõeliseks dealmakeriks. 2004. aastast alustas oma teekonda laevaehituses müügispetsialistina. Ta on külastanud 55 riiki ning tema rekord on 170 päeva ärireise aastas. Tema suurim tehing on $12 miljonit ja läks Koreasse. Julgen oletada, et sinna lõuna poole. Saame kindlasti kuulda, mis tal veel põnevat hetkel müügitorus on. Ta ei hoia oma teadmisi endale ning on Ukraina ekspordiprogrammist treeninud 4 aastaga umbes 4000 ettevõtte müügiinimesi ja täna koolitavad nad Gruusias ning Moldovas. Suurim auditoorium, kus ta on üles astunud, on 800 inimest. 2020. pani ta kokku katusorganisatsiooni EMI, Estonian Marine and Manufacturing Initiative, kuhu kuulub üle 20 ettevõtte ning aitab Eesti laevaehitajatel koostöös kaugemale ja suuremate tehinguteni jõuda. Kuidas tal see välja tulnud on, kuuleme varsti. Ta näeb, et täna ei ole enam vaja vahendajaid ning otse tuleb kokku viia ostja ja tootja. Nad varustavad maailma suurimaid kruiisilaevasid sisustusmaterjalidega. Ja nii nagu ta ütleb oma hiljutises LinkedIni postituses, siis laevaehituse maailm tähendab kõigile erinevat asja. Aga talle on see elustiil ja inimesed, kes seal on ja kellest ei ole vaja puhkust võtta. See, kuidas ta oma partneritest oskab kirjutada, näitab selle mehe sügavust ja siirust. Ja need viimased on kindlasti põhjuseks, miks meil esimesel lõunal kohe ja nii kiirelt klappis. Ning mulle meenus, miks ma seda podcasti teen. Just selleks, et selliseid inimesi kohata. Selliseid, kes julgevad unistada suurelt ja võtavad ette samme selle realiseerimiseks. Ja selle kõige kõrvalt jagub tal aega oma perele ja treenid oma poega golfis. Vau! Argo Sildve, tere tulemast podcasti Ekspordime. No tere. Räägi, kas mul läks midagi valesti, tahad sa siia täpsustada, midagi parandada? Parandan ühe väikse märkusena. Hakkasime 2019 IMI-ga pihta. 2019, 22 aprill. Et selles suhtes see oli see päev, kus esimest korda mehed tulid siukse sinise ekraani ette kokku vaata. See oli see, kui kõik kokku kukkus ja kõik olid kodus. Et see oli see hetk. Kus see mõte sul alguse üldse sai, et need inimesed kõik kokku tuua sinna sinise ekraani taha? Ja tegelikult see on see pikem protsess, nagu sa ütlesid, vaata, ma olen pikalt selles laevanduses olnud ja väga paljudega suhelnud, aga vaata, kui sa käid läbi siuksed aukonsulid ja saatkonnad ja EAS inimesed ja ostud ja laevaomanikud ja kõik muud, siis tegelikult üks väga selge sõnum tuli välja, et Eestil ei ole tsentraalset punkti. Ehk siis just seda kohta, kus saaks nagu välisklient tulla ja küsida, et kuule, et mul oleks vaja sellist abi. On mul tootmist vaja või inseneeriat vaja või mul on vaja arhitekti või mul on vaja IT-lahendust. Et olla nagu kindel selles, et kas ma nüüd satun nagu päris ettevõtja otsa või satun ma mingisuguse vahendaja otsa. Ja Eesti on nagu piisavalt väike kuskil, mõnes mõttes nagu ei kuskil, siis ega nad väga siia tulla ei taha. Ja sealt hakkas idee keernuma, läks aastaid selle jaoks, et sellega inimestega rääkida ja sa mõtled nagu veeretada ja kõigil oli ju kiire, kõigil oli tööd palju, ega keegi viitsinud väga. Ega ise ka nagu väga ei pushinud. Ja ma ei tea, minu õnneks siis COVID tuli mõnes mõttes, et kõik mehed olid lõpuks kodus üle maailma, olid nagu kogu Eesti laevaehitus istus kodus diivani peal. Ja siis ma sain 8 ettevõtte omaniku ühe ekraani ette, ütlesin, kuule mehed, mis teeme? Et teeme seda natukene, mõnes mõttes ma ütlen jutumärkis Itaalia mafiat, et hoiame töö siis kodus vähemalt, mis meil olemas on. Ja nii ta kasvama hakkas. Et selles suhtes, ega algus meil ei olnud ei nime, ei mõtte, et midagi, sest alguses lihtsalt jagame teadmisi. Mis meil täna on, mis tööd meil on, et kus mis edasi saab. Nii ta läks. Aga selle jaoks, et algusest alustada, sa oled 15 aastat ekspordi teinud. Kus see teekond sinu jaoks täpselt alguse sai ja kuidas sa oled jõudnud tänasesse punkti, kus sa käid üle maailma ja teed selliseid suuri diile?
Siis tore Keila linn, vaata, sealt vist, ma arvan, pool laevaehitusest vist on Eestis pärit Keilast, aga mis ikka Saajuse uksetehas tol hetkel, kes tootis laevade luksi, kuna mul ema oli kõrvalmajas 47 aastat, oli vanem raamatupidaja, siis ta sokutas mind suvel tööle sinna, et ma midagi kasulikku teeks. Alguses olin tehases, siis sealt juba kooli kõrvalt, siis kui ma mäletan, teisipäeva, neljapäeva õhtud olid see, kus ma käisin taskuraha korjamas selleks, et talvel suusatama minna Otepääle, selle kõik nädalavahetusega laiaks lüüa. Ja lõpuks siis suvepraktikast kasvas müügiinseneri praktika kontoris kuni müügijuhi kohani välja. Et ma sattusin nagu selles suhtes õigesse kohta, et ma sattusin laevamaailma just nagu laeva poole peale. Seal oli 2 ehitus ja laev ja mind siis pandi nagu laeva poole peale tol hetkel. Et sealt hakkas see nagu kasvama ja kuna Saajusel tol hetkel oli see müük ju rahvusvaheliselt suur on ja siis müügijuhi kõrval olles insenerina, siis oligi hea võimalus nagu näha ja katsuda ja niimoodi seda sealt siis nagu kasvatama hakates. Mis sul sellised arengu mõttes teel sellised olulised punktid on olnud, kus sa nägid, et nüüd jõudsin sinna punkti ja seal kasvasin ja õppisin palju, et sellel pikal teel? See pikal teel või? Ma arvan, et kus kohas kasvasid. Et ma olen niisugune, kunagi küsiti ka, et mis on ideaalne karjääriredel on. Mul pole õrna aju, mis asi see on. Et ma nagu pigem nagu lähen asjaga kaasa ja ma katsetan ja proovin ja ma olen niisugune ise tegija hästi palju. Aga kindlasti minu jaoks on päris palju muutu, ma arvan just alguses, kui me käisime, mõnes mõttes Peep Ainu koolitused, ega ma olin ju jumala siuke roheline, mul polnud müügist tõrna aimugi, ma kartsin telefoni mõnes mõttes, ma ootasin, kui teised lähevad lõunale, siis ma julgesin helistama hakata, et need Peep Ainu koolitused tegelikult mõjusid päris hästi, siis tänaseks mulle väga heaks sõbraks saanud ja mind ka paari pannud naisega, Indrek Rahi, et tema diskimaailm, et ma olen seda vist diski teinud kordades, 20 ei ole, ma olen 10-15 äkki või. Ja ma olen ta koolitusi kuulanud ja ma olen ka ise seda mingil määral nagu õppinud, et see andis minu jaoks nagu see inimeste tundmise maailma kätte, et vaata, et tegelikult ei olegi nagu halbu inimesi olemas, et tegelikult on igal ühel on oma omadused ja kui sa õpid neid omadusi mõnes mõttes nagu heas mõttes ära kasutama või nagu meile Tallinna Ülikoolis öeldes ega positiivne manipulatsioon on et siis sa tegelikult hakkad sealt nagu õppima seda. Kindlasti see, et ma sain rahvusvaheliselt tegelikult hästi palju ringi liikuda, mind võeti kaasa. Mulle näidati nagu päriselt, kuidas nagu laevaäri käib, et maailma suurimad laevamessid, sellised kohtumised, läbirääkimised, need protsessid, ma sain seal kõrval istuda algusest peale. Et kindlasti need on nagu kasvatanud. Ja siuke minu hull julgus ju, ma ei löönud risti ette, kui mind saadeti Kreeka kõige mõnes mõttes siuksesse riiki, mis on tolereerib ainult 40+ on ju müügiinimesi, kui sa vähegi tahad teha ja see Argo, ma ei mäleta, mis ma olin 24 või. Istus lennuk peale, sõitis kohale ja siis mul tänaseks väga heaks sõbraks saanud Pegi ütles ka ju, et ta ütles, et kui ma esimest korda nägin sind, mis pagana poisikesi saadeti on ju. Aga saime väga hästi hakkama seal. Et selles suhtes nagu siuksed ise peale hakkamine, julgus. Mis see võti oli, et sind 24-aastasena ikkagi nagu tõsiselt võeti selles valdkonnas, kus? Ma olin tehasest tulnud, ma teadsin igat juppi sellest uksest mõnes mõttes, et ma oskasin öelda seda, kuidas ta on lahti võetav, kuidas ta on kokku pandud, kuidas ta painutatud on, mis vill seal sees on. Et ma tundsin toodet nagu otsast lõpuni. Et see on ka see soovitus, mida ma täna väga paljudel ütlen, et kui sa võtad inimesi tööle endale ja sul on tehas, pane ta 8 nädalaks või 6 ajaks tehasesse. Sest siis ta oskab seda tegelikult müügimees seda müüa, seda toodet, ja ta oskab sellega nagu ümber käia. Muidu sa oled lihtsalt vaadasid ülevalt korruselt aknast vaatad, et näed, mul seal mingi vennad jooksevad teevad, aga sul ei ole seda feelingut. Et ma arvan, see oli see võti, mis mind nagu päästis tol hetkel. Et ma teadsin, millest ma räägin. Mis sul veel sellised mõned värvikamad lood meenuvad selle pika ekspordikarjääri jooksul? Ma lugesin su küsimust, me alguses jooksis kokku ja mõtlesin, pagana, mis värvikad, mis seal huvitavat on, aga ma arvan see, et ma olen istunud laua taga, kus tõesti nagu kirjutatakse alla 12 miljonit ja tekib siuke päris tunne, et sa oled selles tiimis sees ja saad seda projekti nagu vedada, et see on siuke võimas ja sa näha kultuurilisi erinevusi just seda, et kuidas näiteks hiinlased töötavad, kuidas araablased töötavad, kuidas koreaalased töötavad, kuidas hiinlas-koreaalased omavahel läbi saa, kuidas sa kreeklastega räägid, nemad räägivad kätega, ma ei tea, mul on ka komme kätega rääkida, aga selles suhtes gestikuleerida, aga selles suhtes nagu huvitavamad, naljakamad lood. Ma siin just teile rääkisin ka, et ikka juhtub see, et noore müügimehena hakkad pihta ja kogemata õhtul ei mäleta, kuidas sa koju jõudsid. Ikka juhtub messil siukseid asju. Mingi hetk sa õpid ära selle, et alati on klaas vett ja klaas trinki. Et see hakkab juba hästi tööle. Kõigile müügimeestele sama mõte, et väga okei on see, et selle võtad paarist endale selle mullivee, laimi ja jääkubikutega. Kõik arvad jood džinntoonikut. Et väga palju kasutanud. Mis on veel põnevat on meil siin juhtunud, eks asju on ära kadunud, inimesi on ära kadunud meil reisil, pärast tulevad nad kuskilt välja ilmuvad, et selles suhtes nagu siukest,
ma ei tea, mingid eriti funny või ägedad story'd praegu kohe ei tulegi. Kuidas see eestlane sobitub sinna rahvusvahelisse seltskonda, kuidas sa oled ise suutnud kõikide nende teiste rahvustega niimoodi läbi saada, et sind võetakse tõsiselt ja tahetakse äri teha? Ma arvan, see on siuke avatus, vaata. Ma viitsin nagu uksest sisse minna ja selle rõõmsa ja hea tujuga ja lihtsalt nagu inimeste rääkida ja suhelda ja ma väga mul ei ole mingit kompleksi selle ees, et äkki keegi aktsepteeri mind või. Ma tean, ma niikuinii kõigile ei sobine. Ja pigem nagu see koht, ma tean, mis ma teen, mis mul nagu mõnes mõttes agendat mul väga ei ole, aga ma tean, kui ma välja tahan jõuda. Ja ma olen valmis kuulama ja suhtlema, et noh, vaata see eestlase müügi, vaata see maailm on kuidagi see, et uksest sisse põmm, äge, mul on kihvt toode, kõik tahavad, on ju. Ja siis kõik vaatavad siin pika pilguga, et kurat, sa oled jälle üks neist, kes tuli, on ju. Et pigem nagu tee tausta, õpi need inimesed ära, kus sa lähed ja ettevõtted ja sisud, vaata, siis sa võidad selle pealt. Palju sa sellist taustauuringut teed iga kohtumise eel? Noh, tõenäoliselt, kui on 12 milline kohtumine, siis natukene rohkem, on ju, aga... Ma selles suhtes ikkagi nagu pingin päris palju nagu inimesi, kellega ma kohtuma lähen. Et just tegelikult tänane meie moodne sotsiaalmeedia ja Google ja see ikkagi annab nagu välja päris palju su hobide kohta ja kus sa liigud ja nagu sinagi ütlesid, et näed, et käib poisiga golfi mängimas, on ju. Noh, tegelikult on need siuksed nagu teadlikud asjad, mida mina ka näitan ju. Ja nende pealt on tegelikult päris palju võimalik nagu rääkida enda lugu nendega koos ja sobituda kokku, on ju. Noh, et kui sa näed, et inimene on purjetaja, järelikult sa räägid ka purjetamisest, on ju. Kui inimene on golfar, räägid golfist, on ju. Noh. Kui ta on päris nagu ikka äärmus, millest ma mitte midagi ei tea, siis ma vähemalt oskan midagi ette valmistada, on ju. Noh, et sa küsisid seal lugugi, no võtta samas ette valmistamine. No, mul kunagi oli Easy hotellile tegi muksi ja ma teadsin, et ma olen ühe kausi peal oma konkurendiga. Ja mida ma tegin, et ma pidin siis selle ostujuhiga läbi rääkima. Aga ma lükkasin edasi seda. Ma teadsin, et Liverpooli mäng, ta oli Liverpooli fänn ja Liverpooli mäng oli kolmapäeva õhtul. Ma spetsiaalselt istusin telekas, ma ei ole jalkafänn selles suhtes, ma suurt midagi sellest ei tea, ma istusin seal ees, vaatasin selle ära, ma teadsin seisu, ma helistasin talle reedel, ütlesin, kuule mees, kurat palju õnne. Ja me jahvatasime umbes 15 mintsa sellest jalgpallist, on ju. Ja kui ta hakkas juba liiga detailime nimedeni, siis ma tõmbasin tagasi, ütlesin, kuule tead, ma kõiki ka jõudnud vaadama sõpradega pubis olin, on ju, ja edasi, on ju, noh. Laveerisin ära, sain tellimuse kätte. Ja mingi aasta-2 hiljem, no tänaseni saan ma tegelikult hästi läbi, on ju Barry Rowe'ga ja siis ma rääkisin talle loo, ütlesin, tead, et tegelikult sa said ikka korralikult tünga tol hetkel, et ma ei tea jalkast midagi, on ju, noh. Ja siis ta ütles, et tead, kurat, sellepärast ma su valisin, no tol hetkel, sa rääkisid mulle õigeid asju õigel ajal, on ju, ja siis me ikka aeg-ajalt saame Londonis kokku ja siis ta ikka meenutab seda, ütles, kurat, see on ikka kõige ägedam tüng, mis mul kunagi tehtud on, on ju, et jah, see ettevalmistus on, aga nagu ma ütlesin sulle, mul on Aasias ikkagi nagu täna partner või kes ikka teeb nagu tausta nii, et tal on siuke black box tagatoas, on ju, siuke 3x3 meetrit, kus on ikka inimeste profiilid seina peal, on ju. Ta teab täpselt, mis autoga tal parim klient sõidab, kus on parim restoran, mitu last tal on. Nii et noh, selles suhtes see oli siuke, kui ma seda tuppa astusin, siis hakkas siuke õudusfilm tuli veits silmeta, on ju, et siuke, et ahaa, noh, maailma tipud teevad niimoodi, on ju. Seda on kindlasti üliäge nagu näha. Millal sa endale koju selle Blackboxi teed? Tead, ma olen laisk, ma ei tea, ma ei tunne, et mul oleks seda vaja nii kõrgelt vist lennata, noh, et siukest asju teha. Et noh, seal inimesed ettevõtte käiven üle $8 miljoni aastas, et noh, neil on siuksed numbrid on natuke teised, vaata, millega vast räägime. Aga tõesti, siin ma sain, kui ma seda tuba nägin, siin ma sain aru, kuidas tema kunagi tegelikult oli mind ära profileerinud. Kuidas, kui me hakkasime koostööd tegema, kuidas ta tegelikult oskas mängida minuga. Ehk ta vajutaski just neid õigeid nuppe, on ju, ja Sargo oli nagu Mikiiri jooksis ja vaata, jehuu, muidugi teen, on ju, kõik on hästi, noh. Siis täna vaatad juba oskad teda hinnata, sa oled jälle eeltööd teinud, on ju. Et selles suhtes küll, jah. Sa oled ka nii paljudes riikides käinud. Kus sa näed, kus seda eksporti on väga keeruline teha ja kuhu Eesti ettevõtjad peaksid vaatama, kui sa saad midagi sellist välja tuua? No kõige lihtsam on ju Skandinaaviasse minna mõnes mõttes, on ju, ta on lähedal, sul on hea käia, sul on võimalik hommikul minna, õhtu tagasi tulla mõnes mõttes, ka nii lennukiga, ma ei tea, Oslosse lähed hommikul, sa oled ju 10-11, oled juba Oslo kesklinnast, et koosolekud ära öösse 1:30 oled kodus tagasi, on ju, noh, et tegelikult on hea lähedal käia. Ja kultuur on ka ju, et ikkagi norrakas vaatab sind ju nagu üks ühele, võtab aega, aga sellest on talle lihtsam, on ju, noh. Mida kaugele sa minema hakkad, seda nagu keerulisemaks läheb, on ju. Käigud on kallimad, aga kui ma ütlen sulle nagu inimeste poole pealt, kas mul on kuskil takistusi olnud või? Saudi Araabia oli keeruline ja seal nagu läbi lüüa ja lõpuks me tegelikult ei löönudki läbi, on ju. Et lihtsalt mõnes mõttes lõpuks ei raha otsa. Sa ei jõudnud seda vahet käia, sest need komandeeringud olid kallid ja võib-olla ma olin ka piisavalt noor ja roheline veel, et ma ei osanud kõigid asju hinnata veel tol hetkel, kuidas neid asju seal ajada.
ma alati nagu ütlen, et kui keegi tahab eksportima hakata USA-sse, et äge, jumal kihvt mõte, aga lihtsalt täpselt sama teema, et mõtle nüüd mitu korda sa käima pead seal. Iga reis 3000, 4000 euri, on ju, selles suhtes lennupiletid, kõik kulud kokku, on ju, mitu korda aastas sul eelarves on see rida seal, et USA-s käia, on ju, kliendiga kokku saada ja rääkida, on ju. Et loomulikult võivad laua tagant väga palju ära teha, aga mina ikkagi fännan seda inimestega suhtlemist, et ma tahan istuda laua ääres, ma tahan seda kehakeelt näha ja ma tahan seda feelingut saada, on ju, sellest, et mis tegelikult toimub, et kas me lihtsalt ajame ühte pläma või ikkagi nagu päris ikka midagi juhtub. Mitu korda on vaja käia sellistes riikides, mitu korda on vaja USA-sse minna, mitu korda ma seda rida sinna kirjutama pean? Ma tean, see kõik sõltub, aga ma ütlen sulle, et see on no oleneb, mis sektoris keegi millega tegeleb, on ju. Vaata, laevasektor on nii lai, et nad ise käivad Euroopas, mul on võimalik nende kokku saada. Aga ma arvan ikkagi, et kui keegi nagu päriselt võtab, ma ei tea, palkmaja tootja tahab nüüd USA-sse minna, on ju, siis ma arvan ikka 3-4 korda aastas sul on nagu minimaalselt siuke nädalane trip oma kohaliku distribuutoriga käia, kliendid läbi, rääkida, näidata, noh, ja ma ütlen sulle, sa ei tule alla 3-4 tuhande välja seda ringina. Et noh, korrata läbi 4-16 000 aastas vähemalt, on ju, noh, et väike ettevõtjal on see päris karm, suur ettevõtja ütleb, kuule, et tavai, anna minna, on ju, noh. Aga kui sa hakkad kõiki muid asju läbi korrutama, siis ongi, et noh, tähtsas eelarve olemas on. Et need on need kohad, kus kindlasti on, et kuhu mitte minna, minu arust noh, sükest kohta pole olemas. Ma ei tea, võib-olla tõesti kuskil, kus on sõda ja kus meil on, ma ei tea, mingid kraanid on kinni ja me nagu eetilises mõttes nagu ma ei läheks täna, ei teeks, aga muidu ma küll eriti nagu risti ette ei löö. No korra ma ütlesin ka, et pidi minema Kabuli, ehk siis, mis on siis nüüd Afganistani, et noh, sealt ma tõesti esimest korda elus tõstsin käed püsti, ütlesin, et kurat 4 turvamehega automaatide ja värkide ja kuulivestiga ringi käia, et noh, see oli see koht, kus ma ütlesin, ma seekord ei lähe. Mis seal Saudi Araabias juhtus? Miks seal läbi ei läinud? Oskad sa tagantjärgi näppu peale panna? Me ei osanud hinnata meie enda tootevaliku seda õigsust, noh. Me läksime liiga laia sükse ampluaaga ja mina ei suutnud seda neid signaale tagasi tuua sellega, et tegelikult me oleks pidanud minema hoopis vähe spetsiifilise asjaga. Ehk see, mida me täna pakkusime, tol hetkel pakkusime seal, me pakkusime pigem sükest lihtsat toodet, mida oli koha pealt võimalik osta palju odavamalt. Ehk me oleks pidanud uksemaailmas minema sükse, ma ei tea, haigla, roostevaba, kuulikindla, mingi eri asjadega, ja siis ma oleks tegelikult edukad olnud. Et täna ma ütlen ka kõigile, et kui keegi tahab odavat mingit asja saada Eestist, et noh, siis unusta ära, et kui sa tahad keskmiselt head ja ülesse poole tippu minna, siis Eesti on see koht, kus tulla. Et ära tule siia odavat hinda ostma, et see on 4. kohal umbes. Kuidas sellised uue turu avamine või valimine käib ja kuidas need sammud hakkad, et istute kontoris koos ja nüüd hakkame neid uksi müüma või hakkame neid laevamööblit ja furnituuri müüma kuhugi? Kuidas see päriselt käib? Tead, need kukuvad pigem nagu, vaata jällegi, vaata laevamaailmas selles suhtes pull, et ongi globaalne. Et sul ei ole nagu selget ühte turguna. Et ma näetan, ma kunagi EAS-i tegin ju ekspordi nagu taotlust, siis nad tahavad, et palun spetsifitseeri turg, kus sa lähed. Aga meil ei ole. Soomes ehitame, Hollandis ehitame, seal Prantsusmaal ehitame, Itaalias ehitame, USAs ehitame, Koreas ehitame tänana. Et ma ei saa seda, et selles suhtes nagu seal on nagu see lihtsam. Aga ma arvan, kui keegi hakkab nagu päriselt nagu sihtima näiteks Norra turgu täna, et ma tahan müüa sinna Pilliro kõrsi või mis iganes see on, siis pigem ikkagi see eeltöö, et sa võtad oma kõige parema sõbra Google'i appi. Kas see inimene tahab seda osta? Kas see turgu selle üldse on? Palju ta nõus sellest maksma? Mis sihtgrupile ta läheb? Palju neid seal, mis võimekus on tegelikult selle tootele üldse? Et kas see, ma ei tea, see regulatsioon, seadused üldse lubavad seda kõike teha? Et kõik siuksed asju tegelikult tuleb nagu enne saad tegelikult ju läbi Google'i, läbi Eesti saatkonna, aukonsulite, kogu selle info saad kätte. Kes võiks olla sinu kohalik partner, kas sa tahad distribuutorit või tahad ise müüa? Kas sul on vaja koha peal partnerit, kas sul on vaja teha ettevõtte koha peal, et üldse müüa? Et väga paljud riigid ju ongi see, et edukus sõltub sellest, kui sul on nagu koha peal keha üldse olemas ju. Et need maksud peavad jääma riiki, näiteks. Et kui sa selle pildi oled ette saanud, süge eeltöö, paar nädalat, siis ma arvan, siis sa võid öelda, et kuule jah, mu otsus on selle põhjal öelda, et ma võiks nüüd minna. Siis sa lähed külastada esimesed 2 messi või 1 messi või lähed saatkonnaga kaasa mõnele ärireisile ja saad seda nagu tunnetus kätte või käid ise koha peal, kohtudki esimeste klientidega ja siis sa saad selle feelingu, et okei, 2023 eelarve, teeme ära. Et ma arvan, see on siuke inimestega rääkida, suheldana. See on eestlasele võõras teema, abi küsida, jumala eest, mina teen ise kõike. Aga sama, ma ei tea, LinkedIn või Facebook või mis iganes sul on ja täna viska üles. Kuule, kes on käinud, kes on teinud, et mul oleks abi vaja. Eestis on nii palju ägedaid inimesi, kes teevad.
kui keegi täna kuulajatest mõtleb, et kas sulle võiks Argo kirjutada, kas ta võib seda LinkedInis teha, vastad sa, jaksad sa, aitad sa? Kirjutada võib mulle selles suhtes ja ma olen kõigile öelnud, et mulle võib ka 2 korda veel pärast seda meelde tuletada, et kui ma vastanud ei ole, et ma üldiselt vastan ja ütlen, annan oma paar niisugust soovitust ja sõna ära, aga väga tugevalt nagu mingisugust paaritunnist sessiooni ma enam kellegi niisama ära ei anna, et ma olen selle vea kunagi teinud mõnes mõttes, et mitte nagu halvas mõttes, aga lihtsalt, et oma aega kontrollida, siis ma ikka aitan muidugi nii palju kui oskan. Ja vahel ma lihtsalt ütlengi, kuule näed, seal on see inimene, võta sellega ühendust, räägi temaga, tema aitab sind nähtavasti ja suunan edasi. Et selles suhtes küll, jah. Kuidas koha peal sa oled maininud, et kui on distribuutor, kuidas teda nagu leida või kuidas valida, kus sina need kontaktid võtad? Võtad LinkedIni ette, Norra turu ette ja hakkad minema või kuidas? Jumala hea ülevaade, võtame konkurentide distribuutorid ette. Vaata, kes seal on. Ja aeg-ajalt sa tegelikult ei pruugi üldse oma konkurendiga kattuda. Ehk sa leiad võib-olla hoopis sama distribuutori juures mingi muu asja. Me oleme teinud seda, et me oleme distribuutoriga natuke juttu ja aru saanud, kui rahuldama tänase sellega on, et võib-olla peaks ära vahetama, et hakkad seda sammu minema. Võib-olla sa saad sealt väikse feelingu selle pealt, et see müügimees tal on kopp ees sellest juba ettevõttes, kus ta on, ma ei tea, mingi aja olnud, tal ülemus ei meeldi. See on see võimalus, et sa saad selle inimese endale. Läbi tutvuste ikkagi. Sa küsid, uurid, räägid. Nii kui inimene hakkab rääkima, küsima, nii hakkavad asjad juhtuma. Kui sa selle oma peas hoiad kuskil peidus, et ma tahan Norrasse saada endale ägedat müügijuhti, siis annandaks ei juhtu mitte kõige vähematki. Et see on see koht, kus on ikkagi nagu su enda avatus, rääkimine, küsimine, suhtlemine. See on see koht, kus sa jõuad tegelikult õigete inimesteni välja. Komistad nii 2 korda tee peal, sellest leiad vale inimese ja siis võib raiskad natuke aega ära, aga siis ole vähemalt julge ütlema, et kuule, tee sai otsa nüüd. Kuidas kõige kiiremini täna enda võrgustik üles ehitada, kui sa mõtled enda peale, et kui peaks hakkama uuesti nullist, minna kuhugi kellegi juurde tööle, kellel juba on need partnerid, võrgustik? Jah, ma läheks küll, jah. Ma nähtavasti vaataks mingisuguse, kui ma nagu aru saaks, vaata, kui see on noorene pihta, aga mina ka ei tea, ma laevandusse satun. Ma vahepeal sai ju kopp ette ka sellest, ma olin 3 aastat eemal, mõtlesin, et kõik aitab laevas, mina ei taha rohkem midagi kuulda, ma ei taha reisida ka enam. Siis sõidad lennujaamas mööda, pekki tahaks jälle minna. Aga ei, sa ikkagi nagu, kõik need inimesed ümber sinu on hästi olulised tegelikult ja need, kes sind õpetavad, võtavad su kaasa, näitavad, vaata. Tegelikult iga soovitus viib järgmise soovituseni. Kui sa ikka päris üksi lähed, hakkad lihtsalt mingit asja tegema kuskil messil, loomulikult on neid edulugusi olemas, aga kui sul ikka keegi kaasas, kes õpetab ja näitab ja teeb, ütleb, kuule näed, see on normaalne inimene ja see on okei, ja näe, vaata Argo, ma soovitan Argot, temaga tasub asju ajada, või ja nii edasi, et vaata, see on see, mis tegelikult töötab. Ja mida rahvusvahelise ettevõtte, seda parem. Et ma vaataks kindlasti seda tausta kohe, ja ma ei läheks, kuhu ma ei läheks suurde korporatsiooni. Sest? Bürokraatiat on liiga palju. Mulle meeldib see vabadus, et ma saan manageerida ja mängida ise. Ja saan nagu rohkem mängida just selle koha, et võib-olla isegi vaata eelarve poole pärast ma vaataks, et mul ei oleks hullu eelarvet vaja, aga pigem see, et mul on vabadus teha. Et mul nagu pigem nagu see koht. Ja sellised, kes on innovaatilised, kes vaatavad tulevikku ja mõtlevad, et teemegi ägedat asja. Et see on see kindlasti. Sa oled näinud oma elus nii suuremaid kui väiksemaid ärisid sisse, nagu sa rääkisid, suured ärid profileerivad niimoodi nagu Hollywoodi filmis kuskil. Mida veel suured teevad teisiti kui väiksed ekspordis? Või vastupidi? Kuid ma ei ütlegi, et nad on väga palju nagu teistmoodi teevad. Mis suurte puhul ongi tegelikult, vaata, neil on nagu selgelt süsteemid paigas ikkagi. Kuidas ostuprotsess käib, kes otsustab, kes allkirja annab, on. Et ma olen nagu väga paljudele koolituse puhul öelnud ka, et kui sa lepid kohtumist kokku, siis palun küsi, kas allkirja õiguslik inimene ka näiteks saalis on. Et selles suhtes, seda saab väga lihtsalt teha ju. Ma saadan oma protokolli ette, ütlen, et näe, tuleb Argo, positsiooniga see, ja tulevad insenerid, kes teie poole pealt on. Kuna saadavad ikka vastu sulle, et seal on sekretärid ja mis iganes on, siis anna andeks, eestlasel on jumala hea öelda, kuule, ma nii kaugelt tulen. Ma tulen siit Eestist, sõidan nii kaugele, kuule, kas keegi nagu päriselt otsustav isik ka võiks olla laua ääres meil, kes siis Et see on kindlasti see, mis on nagu rahvusvahelis, neil on nagu hierarhia hästi paigas, ikka filtreeritakse seda, et kui ikka mingisugune Argo kuskilt tuleb, on. Ma olen olnud reaalselt USA-s, mind võttiski vastu see, kes sorteerib. See oli veel 4 aastat tagasi, Studio Tado, uksest põhimõtteliselt ikkagi marssisime sisse, on. Ja seal oli üks naisterahvas, kes tegelikult tegi see pre-selectionit. Kuulas meid ära, äge, toredad, Eestist olete toredad inimesed, ma mõtlen natukene. Ja ei juhtu mitte midagi, ausalt, täiesti nullna. Aga jälle messil ma teadsin juba siis seda omanikku nägupidi, läksid andsid talle tere, on. Läbi selle ukse hakkasid sealt sisse pugema, on.
et järgmine nädal ma LinkedInis teen postituse nüüd sellest omanikust tegelikult, kellega me nüüd tegime viimane kord pilti koos ja tal on äge koer Enzo ja kõik muud asjad, et selles suhtes nagu, et sa lõpuks jõuad sinna välja. Et suured ikkagi kontrollivad hästi palju, kontrollivad su tausta, kontrollivad seda sama ettevõtte suurust ja kõike muud. Et see on see, mis on arvete maksmiseni välja, et neil on protsessid, et näed, PO number 7 päeva, siis tulevad rahad liiguvad, et ei ole päris nii nagu Argo täna, et arvame ära maksta, võtan selle telefoni välja, kui põks tehtud on ei juhtu on . Kas väiksel ettevõttel on mingid eelised ka eksportimisel nende suurte ees, et neil on protsessid ja neil on raha lennata USA-sse korduvalt, et ma arvan, väiksed on see, et nad on leidlikumad, nad on paindlikumad ja ma arvan, neil mingis mõttes on neil fun'i rohkem, aga teistpidi ma kujutan ette keerulisem just sama eelarve poole pealt on ju, et aga kuidagi, kui mina seoks oma tulevikku, siis ma ei seoks mitte kuidagi ühegi suure korporatsiooniga. Ma pigem tahaks olla siukses keskmises ettevõttes, väike keskmises ettevõttes. Et mul on siin mitu Eesti lemmikut, kelle ma öelnud, kui ma täna ei teeks seda, ma kohe tuleks. Et ma tahaks teiega koostööd teha. Kes need lemmikud on? Mul on hea sõber Arkadi Bergman, Eumer Design, et tegelikult super kihvti asja teeb maailma mõistes. Siis ma olen tohutult ühe väikse asja fänn, olen Pilliro kõrte fänn olen. Tegelikult on pisike asi, mis meil laevandusse tegelikult nagu sobib üli hästi. Võtad merest, pärast viska üle parda merre tagasi, mitte midagi juhtuda ka. Mulle meeldib Roofit Solar. Hästi kihvt ettevõte ja see, kus juhivad ja teevad, et ma olen öelnud neile ka, et oleks mul täna see, et mul ei oleks mitte midagi teha, et ma oleks töötu täiesti. Et siis nagu see koht, kus ma läheks ukse taha kraapima, palun võtke minna. Et need on nagu need, kes mul nagu tõesti nagu täna jäävad silma ja teevad nagu ägedat asja. Me oleme natuke rääkinud sellest mõttelaadist, aga mida on vaja, et ekspordis edukas olla? Peale selle, et sa oled avatud ja optimistlik ja lähed sinna ruumi naeratusega. Sa tahad teha seda, Ma olen näinud mehi küll hommikul 5:40 lennujaamas, ma ei taha minna, Miks ma pean? Ülemus saatis, Siis sa ei müügi mitte midagi, Et ja ikkagi eestlane ei taha suhelda. Ma tulen selle juurde igatepidi tagasi. Minu arust see taandub kõik selle peale, et sul on julgust võtta telefon, küsida, ei toksi neid e-maile kogu aeg. E-mail on kokkuvõtete tegemiseks, mitte vastuste saamiseks. Et kui sa tahad päris vastust saada, siis helista inimesele. Teed ka Zoomi kõne või mine kohale. Et kunagi oli meil ju see ütlemine, et tegelen passiivselt tellimust ootamisega. Et ma tean, et nii palju, kes saadavad pakkumise ära, siis ootavad. Äkki tuleb. Ei tule. Mis teha tuleb siis? Võta telefon kätte, küsi, kas pakkumine jõudis kohale ja kas on kallis või odav või kas sobib või kas ma saan midagi teistmoodi teha või kas saan midagi juurde pakkuda või. Ja kui esimene läks aia taha, jumala äge, läkski aia taha, mis me õpime sellest. Ma sain teada teise käest hinna, millega ta ostis võib-olla või mingi muu põhjuse, võib-olla tal ongi onupoega hoopis teeb seda tööd. Sellepärast ma ei saagi mitte kunagi sinna müüa. Et siuksed taustalugusid tegelikult on vaja nagu teada sinna, et kui sa oled nagu seda valmis tegema, siis ma arvan, et siis sa oled edukas. Sa mainisid alguses ka, et sul oli endal helistamise nagu hirm. Kuidas sellest üle said? Mis nagu muutus? Et on nii, et ma võtan täna telefoni või Zoomi ja mul ei ole probleemi. Ma arvan, see samamoodi nagu trennis käimisega, et kui sa lähed nagu rühmatrennis, alguses sa oled kõige tagumises reas, sest jumala ees keegi näeks, kui valesti sa teed. Siis sa juba natuke aega teed seda, siis sa jõuad julged seal keskel juba olla. Ja lõpuks sa jõuad sinna staadiumisse välja, et kus sul on jumala savi, sellepärast sa võid ka viimase minuti sealt uksest sisse marssida kõik ette, sinna peegli ette selle mati maha panna ja trenni teha, sellepärast, et absoluutselt ei huvita, mis selle taga nad vahivad ja teevad, sest see on minu trenn. Et ma arvan, see müügiga on samamoodi, et tol hetkel mul lihtsalt algus oli see hirm selle eest, et kõik kuulasid, sest me istume tegelikult ju 4 inimest ühes saalis, pluss sekretär oli mul üle laua veel, või üle laua, kõrval lauas. Ja lihtsalt oligi see hirm, et ma ei tea, mida öelda, mismoodi öelda, mis välja kukub, et võib-olla ma saan, ma ei tea, klient teiselt poolt ütleb halvasti või siis ma ootasingi seda hetke, aga saaksid harjutama. Tegin need kõned ära, juba varsti oli see, et okei, Savise sekretär siin kõrval, kuule, mis ta kuuleb, Siis oli ülejäänutust oli ükskõik, et sa nagu lükkad ennast välja selle koha pealt, et see teiste arvamus ei ole nagu tegelikult ei loe ju. Tähtsam, et ise lähed edasi. Ja mida mina siiamaani õpin kriitikat nagu selles suhtes nagu konstruktiivselt tagasi võtma, et ma ütlen alati öelge ära, kui sobi või midagi tegin valesti, et andke mulle teada. Et mul on eluaeg öeldud, et Argo, et siis kui sulle kriitikat tagasi anda, see sulle üldse ei meeldi, ma tean, ei meeldi. Tee, mis tahad, aga andke vähemalt. Läheb see kuhugi enda jaoks kirja märkmetesse, õppetundidesse, süstematiseerid kuidagi seda, et ise paremaks saada? Tead, kui ma kuulen seda paar korda järjest juba, et keegi kuskilt annab märkuna, siis ma teen endale peas mingi märkus, et kuule, et nähtavasti, kas ma nüüd pean hakkama vältima seda tegevust või ma pean midagi õppima. Et mul on aastate jooksul näiteks 2 korda on reaalselt öeldud ära, et Argo, kuule, et me kirjutame selle lepingu alla ainult ühel juhul, kui sina projekti juhtimist ei tee.
absoluutselt, no jumala eest, no ma ei taha, ausõna, ma ei taha projektijuhtimist teha. Ja ma olen väga halb selles, mõnes mõttes. Jällegi viimase 2 aasta jooksul Korea projektiga ma pean seda tegema. Sest mul klient ütles otse ära, Argo, sa oled hästi tore poiss, aga ma tahan, et sina vastutad selle projekti eest. Ja siis mida ma tegin, ikka moodne Excel tuleb appi ju. Ja lihtsalt sa hakkad julmalt neid asju sinna nagu märkima, mida sa pead ära tegema. Mis kuupäevaks, mis ajaks, et sul tekib nagu süsteem. Et need on nagu need siuksed õppetunnid elust, mis tulevad lõpuks sulle kätte. Sa oled suhete loomises ja hoidmises väga hea. Mis need sinu need võtmeasjad on, mida sa alati jälgid ja teed? Mida ma jälgin või? Ma olen kodust ära siis reisima, siis mul on alati Kalevi šokolaadi kaasas, sest et teine mul on vana Tallinnad kaasas. Et tehke, mis tahate, eestlasele vana Tallinna on niisugune nagu mille jaoks kõigil on traumad sellest. Jah, täpselt mingi trauma sellest, rahvusvaheliselt väga hea jook. Inimeste päriselt meeldib see. Kalevi šokolaad töötab jumala hästi. Teine asi see small talk. Et jumala hästi astu uksest sisse ja kohe ei kuku tulistama. Ja ma arvan, et kindlasti see ka, et sa õpid kuulama. Vaata, see on see müügimehe kõige suurem mure, et ma aegalt unustan ennast ka ära ja siis ma lõpetan kõne ära ja siis ma mõtlen selle peale, et mis ma teada sain ise tegelikult. Ma tegelikult ei tea mitte midagi, mis ta tahtis. Et sa peaks nagu suutma pärast seda vastata sellele, et tegelikult mis kliendi ootused on. Et ma kunagi väljas käima hakkasin, siis üks tark inimene ütles mulle, et naiste puhul ka, et kuule ja jäta meelde. Mõtlesin, okei, selge, kuule ja jäta meelde. Ja ma arvan, see müügis toimib kui jumala hästi. Kuule ja jäta meelde. Jäta meelde ruumis olevad asjad, sama tegelikult tausta tegemine, kes seal on, kui on golfikott on nurgas, hea ju küsida, kas mängid, näed, lapsed on, mingid fotod on laua peal, jätad meelde selle, tegelikult sa tead, et järgmine kord võib mingid nänni tuua, ka sellega ma olen ämbrisse astunud ühe korra, et nägin ära foto teisel kohtumisel, võtsin juba šokolaadid, värgid kaasa, me laulis, näe lastele ka, see vend vaatas mind siukse kuradi näoga, et mõtlesin, et topa. Ma ütlesin, ei, kuule, ma eelmine kord nägin pilte laua peal, selles mõtlesin, selle pärast tõin. Okei, siis on ju. Et jäi siuke stalkeri vaata veitsi ka mulje on ju. Et peab nagu ettevaatlik sellega olema, et kui sa nagu seda teed, siis ma arvan, et seal on see edu või suhte hoidmine. Et mul kunagi ütles Bill Ware, sama Šotimaa vend, kellega ma siis tänase päevani suhtlen, ta on üle 80 juba. See oli minu esimene mess 2004 või 2005, kui ma sain temaga kokku ja ta ütles, Argo, et sa edukas oled siis, see on umbes 10 aasta pärast juhtub see ja sa oled edukas siis, kui sa helistad mulle ja me räägime ükskõik millest muust peale töö. Ja siis mõtlesin, ma olen nii kõva mees, ma helistan sulle aasta pärast. Ja tegelikult ma taipasingi umbes 9-10 aastat hiljem, kui ma Billiga rääkisin, ma helistasin talle, ütlesin, et kuule Bill, kuidas golfis läheb? Mis sa nüüd teed, on ju? Et kuidas sealt, kuidas Šotimaal elu on, on ju? Vahel me üldse ei rääkingi tööst. Ja siis ma sain ka aru, et kuule, Billil oli õigus. Et tegelikult läheb aega selle asja üles ehitamiseks. Või vahel sa lihtsalt pead kliendi ära kuulama. Et mul oli üks Siljalaini superintendant, nime hakka nimetama. See oli hästi pull vanada. Vahel oli see, et helistasid talle, siis ta elas su välja. Sa ikka vahest said nagu siukse kuradi duši endale kaela, täiesti põhjendamatult. Siis kuulasid ära, siis kuule, aga väga hea, mis nüüd edasi teeme? Tead, mul hakkas kergem kohe, oota, mis sa tahtsid, on? Siis ta aegad ütles, tead, ma ei viitsi suga rääkida, helista homme, siis ma olen maha rahunenud juba. Helistasid homme, talle rääkisid ära, kuulasid ära kõik, on ju. Et see vahel peab olema see psühholoog seal vahepeal veel, on ju. Et siuke filter. Kuidas veel saada telefoni inimest avama ja rääkima päriselt nendest asjadest, mida tal vaja on, mitte see, et ta tunneb, et Lase tal rääkida. Suunavate küsimustega lase tal rääkida tegelikult. Et siuke inimlik suhtlemine, mitte siuke masinlik suunatud küsimuste küsimine, vaata nagu sa puud ehitatakse, ma tean, vaata seal nendel kõnekeskustes on ju, see on nii hästi arusaadav, kuidas need kõnekeskused töötavad. Kui vastad nii, siis läheb nii, vastad nii, ma võtan hea meelega Hongkongi kõnesi praegu vasta aega-ajalt, see on nii kihvt on kuulata neid ju. See on see, et kuidas nad hakkavad sulle reklaami, kõike muud investeeringuid pakkuma, siis ikka vahel mängid lolli, siis mul keegi autos istub ka vahest naerab, ütleb, et kus sa viitsid, Sellepärast viitsingi. Ma tahan näha, kuidas struktuurid töötavad, on ju. Aga jah. Aga sul on nii palju täna kontakte, kuidas sa hoiad, on sul mingid, ma ei tea, mingid äpid, on sul need Exceli tabelid, see, et sa tead, et sellele Billile sünnipäevaks helistad? Tead, see sünnipäev täna ei ole enam see koht. Ausalt, ma olen nagu loobunud sünnipäevast, et seda kõik teavad. Oma koduomad ma tean, ma üritan need ilusti meeles pidada, selle me elame ära, aga oma parimate klienti sünnipäevad ei tea, ausalt ei tea. Ja ma loobusin ka mingi tagasi mingi Facebookis jälgimises, kelle sünnipäev on, et ma mõtlen, ma loobusin sellel hetkel, kui ma soovisin õnne inimesele Facebooki, kes oli paar nädalat tagasi ära surnud. Ja siis mul hea sõber kirjutas, kuule Argo, tead enam ei ole, kõik finito aitab. Tead, see sellepärast õnne soovimine, et ta mul seal on.
mille jaoks. Ja ongi, ma arvan, ma aastas 10-20 inimese soovin õnne. Et sorry, ma ei tea, mida su sünnipäev on. Ma austas tunnen nagu väga sellepärast nagu halvasti ka on ju ennast, et nagu aga pigem sellised, miks softid asjad pead meeles, kus käid ja oled, vaata, et pigem õhtul lähed välja, kutsud, lähme sööma, teeme koos midagi. Tood nad Eestisse, näitad neile Eesti seda poolt, on ju. Ma arvan, see mõjub palju paremini. Kuidas sa nende Eesti trippe planeerid, kui pikaks, kuhu sa nad viid, anna kuulajana mõni häkk, et kui tuua nüüd väliskülaline Eestisse, mis on need kohad, mis on nagu vau ja kinda peale minek? Ma korra tulen eelmise juurde tagasi, sa küsisid üks häkk, kuidas asju meeles pidada. Ma tean, et väga paljud on kasutanud seda ja ma ise kasutan, täna ma olen laisk juba, ma enam ei kasuta seda, aga on siuke asi, võtad Excel ette ja näiteks kui sa messil käid, korjad need inimeste kontaktid kokku, sa kirjutad nimi, emaili aadress, kõik see, mis seal kaardi pealt kirjas on. Ja tegelikult kõik unustuvad ühe kõige tähtsama lahtri üldse lõpust ära. Mida te koos rääkisite? Kus te kohtusite? Mis asi see oli? Ja see on nagu kõige võimsam tööriist, mis sul üldse on. Ja see on see, kus ma olen nagu 5 aastat hiljem võtnud oma Exceli listi ette, sorteerinud ära UK, sektor, transport, vaatad, siuke vend tuleb välja sealt, võtad helistad, vahel numbri tööta või on vahetunud. Aga kui sa inimesi kätte saad, teadki on öelda, kuule, me seal messil istusime koos, rääkisime tol hetke sellest, et kuule, oled sa ikka selles äris või? Sest inimese pea ju töötab sellega, kui mina niimoodi mäletan, tol hetkel ta see messil oli, võib-olla ta mind ei mäleta, aga ta ei julge ei öelda ju, et mis mõttes oda. Ja muidugi tean, ja läheb edasi. Või võtab su telefoni vastu keegi, ütleb, ei kuule, et siit enam Jimmy kätte ei saa. Mis sa teed, sa küsid kohe, kuule, aga kus Jim on nüüd? Või tegeled sa ise selle asjaga täna, et sa ikkagi oskad kuskilt edasi minna, et selline lihtne Excel ja seda ma olen promonud oma koolitustes ja mul mingi aeg tagasi, ma ei tea, võib-olla ta isegi kuulab tänase podcasti, üks vend tuli mu juurde, ütles, kuule, ma teen sellest äppi, ma annan sulle esimesena katsetada, nii et ma ei ole seda äppi veel näinud. Aga tõesti, nagu siuke tööriist, mis aitab sul meeles pidada, kes need inimesed on, vaata, ja miks sa nendega kohtusid ja kus on ju. Sest et olgem ausad, ega sa julge küll ei öelda, kui keegi tuleb uksest sisse, viskab sulle käppa või helistab, ütleb, kuule, me kohtusime seal. Kurat, olin küll seal messil, tõesti võib-olla, ma ei tea. Et see on kindlasti üks koht. Aga need kohad, kuhu viia? Kohad viia. Vaata, mina toon Eestisse inimesi selle suunitusega näidata tal reaalselt Eesti tootmist. Ehk ma viin nad ettevõtetes, kes päriselt teevad. Mitte nagu tootmine, võib ka IT olla, võib ka olla, selles suhtes kogu see, aga kus need päriselt asjad juhtuvad. Et see on nagu üks kindlasti. Teine, mis töötab täna, on tegelikult head Eesti restoranid. Et ma ei tea, nimesi nimetad võib-olla Tuljak ja Loore ja vanalinnas tegelikult ja Ulde Hansana. Et eestlaseks võib-olla ka natuke siuke, et miks on, aga rahvusvaheliselt nagu ikka siuke kohta on, karuliha saab süüa. Et need on nagu need, vanalinn töötab, näitad talle, viid rappa nad, mine vii rabamatkale, vennad hommiku kell 5. Et see on siuke vau, et eriti asiaadid, nad ei jõua seda ära imestada, kuidas see võimalik on. Mis meil veel on siin? Kus me käime? Ega ei olegi, kui Tallinna piires üritad ikkagi nagu võimalikult palju, väga tihti lähme maha taksoga linnahalli juures, hakkame jalutama kuni Noblessnerisse välja, et nad näevad seda vana uut, praegu ehitatakse kogu seda seguna. Ja nad on üli üllatunud, need, kes siin käivad, et tegelikult nagu Eestis tehakse nii kõrge kvaliteediga nii head asja. Et see on see, mis mina täna nüüd räägin kõigile, et kui Eesti ekspordisuun on see, et lähme kõik välisturule külla, siis mina ütlen, et too need väliskülasid siia. Pane see raha selle peale, et mida mina luban oma kliendile täna, et ostad lennupileti, mina maksan su 1 öö hotelli ja see lõhtusöögi kinni. 2 ööd ka kui vaja on, aga sina osta lennupilet. Sest seal sa võid vea teha selles suhtes, pärast vend tuleb esimeses klassis Koreast, siis see on selline 15 tonni euri edasi-tagasi, palju õnne. Et lihtsam on see, et lennupileti ostab igaks ise. Et hotelliga saad sina vaad mängida sinna. Kas oli reaalsest elust näide? Ei, see ei olnud minu puhul, aga lihtsalt minul on neid lugusid räägitud ja öeldud, et nii on juhtunud. Et kus pärast vend ütleb, kuule, aga ma tulingi, aga nüüd see lubas lennupiletiga kinni maksta ja palun. Tulles korra selle Lõuna-Korea ja selle suure diili juurde, mis seal aluseks oli, miks see üldse aset leidis ja juhtuma sai? Vaata, see on nii pikk mäng, et see oli see 2000, mis me olime 2009, vaata, kui ma pihta hakkasin üldse seda Aasia mahet liikumist, kui meil oli, ma töötasin rootslase heaks, üks kontor oli Taanis, üks kontor oli meil Rootsis, tehas oli Hiinas ja siis nad just alustasid uut tehast ju Koreas. Ja siis mina sattusin sinna punti tol hetkel. Ja tollel hetkel oligi see koht, kus siis ma tegelikult saingi nende sama tänaste siis inimestega tuttavaks. Ja 2014 mina lõpetasin, see projekt sai läbi,
siis ma olen nagu nendega siukses nagu jooksvas suhtluses olnud, meil ei ole midagi suurt nagu juhtunud, aga see lihtsalt nagu lambist vahel kirjutad, kuule, kuidas sul läheb, kuidas Maik, kuidas sul läheb, kuidas Heitsu, kuidas sul läheb, mis me teete, on ju, Euroopas käite. Pigem nagu soft, on ju, aegad ma aitsin neil mingid ühteteist isegi outsource ida Euroopast, aga mitte midagi märkimisväärselt, lihtsalt siuke abi ja nii edasi. Ja need lõpuks tulidki ise tagasi, ütlesid, kuule, meil on nagu siuke projekt tulemas, meil on nüüd vaja Euroopa outsourcing'u abi ja ega ma ei uskunud, ausalt. Siis, kui tuli esimene tellimus mock-upile, mõtlesin, okei, torena, tegime need asjad ära ja mitte ka kõige tehniliselt kõige paremini veel, sest oli kuidagi üle puusa lasid niimoodi, et meil usku ei olnud sellesse, aga kui see vend nagu siin käis ja 10 päeva kõik need lepingud järjest alla kirjutas, siis oli küll nii, et ahah, oota, ma ootasin umbes suurusjärgus 200-300 000 tööd tuli pea 3 miljonile. Et siis oli küll nagu see koht, et kurat, Heitsu, mis su peas oli, Aga sa näedki, vaata sama tema mäng. Ta eelnevad söötis mulle kaardid kõik niimoodi ette, et tegelikult me ei toiminud väga hästi. Te peate ennast paremaks saama. Mida mina pushisin Eesti tootjad, kurat mehed, te peate paremaks saama. Ja lõpuks, kui ta siin oli, siis tuli välja, et tegelikult on ilgelt rahul kõigega, Tavai, Aga millega ta mängis kvaliteedi peale, sai paremaks, ta võib-olla sai hinnad natuke paremaks tänu sellele, ja kõige sellele, et jällegi vaata, psühholoogia mäng, mina seda aru ei saanud, läksin kaasa, aga vähemalt see töö on Eestis, ja nüüd ta on siuke jätkuv ikkagi. Ja tegelikult ju kõik väga hästi, said ju diili, mis oli nagu 10 korda suurem, kui sa oskasid arvata. Aga ikkagi, nagu ma ütlen läbi, selle kõige jooksem on puhtalt suhtlus. Ehk see inimestega läbi saamine, käimine, näitamine, olemine ja mitte nagu sildade põletamine. Et sildu põletada sa ei tea kunagi, kus kohas see asi võib tagasi tulla. Et, mis on selle USA suur kindlustusettevõtte pagan raamatu pealkiri võtta, nüüd sa küsid raamatuid. Ja mis ta nimi oli? Ma ei tule praegu meelde. Pekki, Mul on nimedega ülihalb. See on see, kui sa küsisid, et keegi võiks õpetada mind nimesi meeles pidama. Madison, ei tule ühesõnaga. Sest raamatust üks õppetund vend rääkis ka sellest, kuidas nad seda kindlustusfirmat alustasid ja tegid ju. Kuidas ta ühe venna tahtis nagu sinna sammusesse saata ja venna nagu põhimõtteliselt nagu ära lõhkuda. Ja viskas ettevõttest välja ja kõik muud, on ju. Ja lõpptulemus oli see, kui nad kunagi IPO tegid ju USAs, siis oli see vend istus seal viimase komisjoni laua otsas, kes pani kõige tähtsamat allkirja, et kas nad saavad IPO-t või saa, on ju. Ja see oli nagu näide sellest, et igat ühte vist ei tasu, on ju. Primerica oli see kindlustusettevõttega, mis selle raamatu autori nimi oli, see tegevjuht. Sellepärast võime sinna show notesidesse panna ja otsida. Sa ütled hästi palju vaja suhelda ja kui me lõunat sõime, siis ütlesid ka, et sul olid kunagi EMT arved 5000 krooni. Palju sa täna telefoni toru otsas istud ja videokoosolekutel ja palju sa täna väljas käid lendamas? 500 krooni olnud, meil olid 3500 eurised arved olid. Siin lähiminevikus veel 10 aastaga, kui eur tuli, on ju. Et tollel vaata rahvusvahelised kõned olid nii kallid, esiteks, on ju. Ja seda mul kattis tegelikult rahvusvaheline ettevõte, kelle jaoks ma töötasin. Aga see oligi üks vähesed võimalus, kuidas sa said inimestega suhelda, siis see Zoom ja kõik muu ju, kõik oli ju olematu veel, on ju. Et see oligi meil ja telefon oli 2 asja, millega sa rääkisid läbi ju kõik asjad reaalselt telefoni teel. Vahet ei olnud, kui ma istusin Hiinas, ma pidin Euroopaga rääkima, siis ma olin roamingus kogu aeg. Et see tegelikult tõstis need arved hästi tugevalt. Palju ma istun või? 2 aastaga räägin telefoni surnuks. Mõnes mõttes. iPhone saab otsa, tee mis tahad. Mu naine kõrvalt naerab, et no ei pea üle 2 aasta vastu, lihtsalt hakkab tegema lollusi. Et ma ei tea, võib seda kõnelogi vaadata, aga on palju ja ma räägin palju. Mul on see, et mul on vaja, ma võtan telefoni kätte. Ma ei löö risti ette, kui mul on vaja UK, Hiina vahet ei ole, kuhu helistada. Pigem on see, et see on nende mure kõne vastu võtta. Ja minuga rääkida. Ja ma jumala tihti küsingi, et kas te saate inglise keeles, saame räägitud, suheldud, on ju. Ja saate aru, ma helistan Eestist. Et praegu teen hankeid UK-sse, kus ma ütlen ka, et ma olen Eestist. Mul on vaja kaubalt siia saata. Okei, me peame vaatama, meil on deliverid ainult UK-s. Ma ütlesin, et ei, mul on vaja Eestisse tuua asjad. Okei, leiame lahenduse. Et jah. Enne kui me läheme järgmise küsimuse juurde. Kui sul on vaja korralikku veebilehte, mis aitab saada rohkem päringuid ja müüki, siis tule lavi.ee veebilehele ja vaata, kuidas me sind aidata saame. Nüüd aga võtame ette järgmise küsimuse. Sa oled ka kokku koondanud hulga Eesti eksportijaid ja kõrvalt kogu seda eksportimise asja näinud. Mida Eesti ettevõtjad sinu meelest valesti teevad ja kus oleks kõige lihtsamad viisid, mida nagu parandada ja mida teisid teha? Mida ma näen kõrvalt, mida ma hästi palju mõnes mõttes nagu kaasa räägin ja näitan, on tegelikult igasugune visuaalne materjal, kuidas me pakkumisi teeme, kuidas me näitame, mida me pakume. Et sükene
see Exceli formaadi kasutamine tegelikult ei ole üldse halb, sest sa suudad tegelikult hästi palju ära kirjeldada seal ja näidata. Samas, kui on vaja teha ilusat esitlust, on ju, et ma olen nagu tänulik 3 aastast Velvetis, on ju, et selles suhtes ma õppisin ära teha, kuidas on ägedad esitlused välja näevad, on ju. Mis emotsioonid nad tekitavad, et see on see koht, kus meil on vaja päris palju nagu Eestis ekspordi puhul nagu teha seda tööd, et meie materjali, mis me välja anname, oleks tegelikult nagu väga hästi tehtud. Teine igasuguste ekspordilitsentside tegemine. Ehk siis see, et sul on olemas EORi numbrid, sul on ekspordinumbrid olemas, eriti kui kolmandasse riikidesse lähed, väga vähe teatakse täna, et see on nagu see koht. Et miks me Koreas edukad oleme, sa küsid, on näiteks see, et kui on kaup toodetud Euroopa Liidus ja mul on see arve peal kirjas, siis nemad saavad impordil 8% soodustust. Mis on nagu selliste mahtude juures 8%, päris märkimisväärne, on ju. Mina ka seda enne mida täna ma tean, on ju, et see ongi minu üks täna on ju kiisi seal tegelikult, on ju. Kirjavahetus, mida ma näen kõrvalt praegu, on ikka eestlane on suhteliselt straightforward. Ja siuke see, et kuule, saatsin, millal vastus tuleb. Veel järgmine kiri on see, kus läheb punaselt juba, highlight'id. Et ma ei ole vastust saanud, kuule, et ma ei jõua enam oodata, mul on vaja tootmisesse panna. Isegi see, kui tellimus käes on, sama teema, et kuule, joonisid ei ole kinnitatud veel. Siuke small talk ei ole ees, et kuule, hello, et how are you doing, et it's nice Monday ja mis iganes on. No, seda nagu väga ei tahetana. Ma ise olen ka küll hästi otsekohane, kohati öeldakse mulle, et mul abigas ütleb ka, et kui ma Eestis endale asju tahan osta, siis ta ütleb ka, et kuule, ma loe enda kirjuna. Mul on, et tal on alati see nali, et Argo saadab kirja, et palju maksab. Noh, et mõnes mõttes nii on, et seda ma ei ole väljaspoole, ma enda nagu kirju loen, et siis ma alati vaatan üle, et ta on nagu viisakas, ei ole punaseks highlightitud. Ja punaseks highlightitud on tõesti need kohad, kus sa nagu juhid siis tähelepanu, et kuule, ma tegin punaseks sellepärast, et mul on vaja neid vastuseid võt selleks kuupäevaks, muidu, ma ei tea, tootmine jääb seisma või hinnad tõusevad või mis iganes juhtub. Et need on nagu siuksed, mida ma näen praegu kõige rohkem kõrvalt. Ja tulla, käia kaasa, no. Ma võtan hästi palju ettevõtteid ju kaasa täna. No. Et vahepeal me läksime juba mugavustsooni, et Argo niikuinii läheb, käib, no. Et tead, võtab info kaasa. Tulge ise kaasa. Edukad on ikka need, kes tulevad kaasa. Et täna reisimine ei ole nii kallis, võib-olla natuke keeruline on. No so what, mis teha saan. No, jäin mõnest lennukist või mõni lennuk välja ei läinud, no tuleb järgmine. No. Et tule ja käi ja näita ennast, on ju, ja ole leidlik. Ehk siis minust on nagu hea näide leidlikkuses koroona ajal oli meil Marmiford Ternos on üks omanikust on Kuldarna. Et kunagi sa võiks taga siia kutsuda ka see mehel fantaasia, kuidas ja mismoodi on võimalik tegelikult nagu minna riigist välja, kui kõik on lukus. No. Et see oli nagu täiesti nagu müstika, et kui me Rootsis käisime tegelikult tööd tegemas, kui kõik teised istusid kodus, on ju, no. Et oligi see, et sa olid jutumärkis rekkamees, on ju, kirjutasid CRM-i välja ja läksime kaupa ju viima Rootsi, no, mõnes mõttes, on ju. Et see leidlikkus, see tahe teha, no. Ja aidata, tahe aidata, mitte müüa, tahe aidata. Et ei ole ühe korra diilid, teeks natuke rohkem, no. Sest rahvusvaheline ostja tuleb ka siia mitte ühe korra pärast, ta tuleb otsima lahendust, ta tuleb partnerit otsima ja kui ta tuleb partnerit otsima, siis ta ei otsi hinda. Siis ta otsib lahendust, ta otsib omale pikaajalist koostööd ja see on nagu fun juba siis. Mis veel nende pakkumiste juures oluline on, et noh, lihtsalt tõenäoliselt sellest ei piisa, et ma panen Exceli read kirja ja hind 3 miljonit. Oleneb teisest poolest, oleneb kui detailne sul on, vaata. Mõni klient on see, et ta ostab su käest selgelt ühte pisikest asja, võib-olla see koosneb 200 väiksest jupist, aga sa ei pea seda lööma 200 väikseks jupiks. Sa annadki esimesel lehel ära, et see asi maksab nii palju. Ja peale seda sa võib-olla teisele pöördele paned selle detailse kirjelduse, et kui sul ongi nagu väga tehniline pool olemas on ju. Et kuidas Argole müüda? Argole müüda emotsiooni. Sa pead mulle selle ilusti ära kirjeldama, mis asja ma täna ostan. Ega mida ausalt väga ei huvita see, mismoodi see asi kokku läheb või mitu, ma ei tea, vedru või kruvi seal sees on. Aga ma tean, on inimesi, no, kõrvalt nähes projektijuhte, raamatupidajaid, keda huvitab iga jumala kruvi pidine, ta tahabki teada, mis ma saan selle eest, on ju. Et see on see sama inimese tundmine. Et miks sul ongi hea nagu laua äärde saada inimesega juttu ajama, siis sa saad aru, et võt see on nüüd detaili inimene, see on siuke pinnapealne inimene, et temale ma teen võt nii, teisele ma teen naa, on ju. Et seda tausta teada. Ja tee see visuaalselt ka söödavaks, on ju. Kas või see, et sul on cover page ilusti olemas, mis räägib võib-olla 2 sõnaga ettevõttest. No, võt see sama sinu endagi kunagi vaata see, mis sa ütlesid, et mida ütlesid või andsid välja seda oma seda pikka pakkumist ja seda kirjeldust, on ju, noh. Seda ju palju see teeb ettevõtted, mitte keegi tee seda, noh. Et no, sinu on muidugi ekstreem, on ju, no, ma ei tea, palju pikk sul on 50, 50 no täpselt, on ju, no. Aga et sa kirjeldad ära tegelikult, mida nagu inimene saab või juhid tähelepanu mingitele asjadele, et näiteks praegu teeme siin ühte projekti, kus meil on mingisugused marmorist lauaplaadid ja lihtsalt marmortahvlit ei ole nii suurt. Noh, sa tood selle välja, et kuule, me teeme selle mingi 20 centimeetrit
20 millimeetrit väiksema, siis tegelikult see asi maksab 3 korda vähem, on ju. Noh, et lihtsalt, et seda väikest juppi, ma pean ühest suurest läbi veel oskma. Arhitekt ei tea seda, omanik ei tea seda, muidugi teeme nii, on ju. Et paku juurde lahendusi. Ühe hotelli puhul samamoodi mingid vaibad põrandal, kus siis omanik või see arhitekt oli planeerinud mingi hästi laiad vaibad, mis tähendas seda, et masin, mis õmbleb seda või siis koob, ei tee nii suurt. Ja selleks, et teha nagu siis see, seal oli äkki 20 senti juurde siis ta pidi täies mahus, täie suure selle uuesti veel ära õmblema või kuduma ja siis need kuidagi omavahel pandi kokku, on ju, aga tegelikult sealt mingisugune 1,5 meetrit läks prükkarisse. No siis annadki nagu kliendile teada, et kuule, mõtleme natuke roheliselt ka. Ja teine asi läheb sulle võt nii ja nii palju vähem maksma. See on lahendus. Ja siis tema ise otsustab, et noh, ma ei tea, ostan selle 2000 või ostan selle 1500, on ju. Mida täna küsitakse hästi palju sustainability. Kui rohelised te olete, kuidas te plastikud, ma ei tea, recyclite, mismoodi te prügi kokku kogute, kõik see on nagu need UN 16 või 17, mis on just sustainable goals, on ju, no. Eestlased ei tea sest mitte midagi, no minu arust. Mine rahvusvahelist, vaata, ettevõtted järjest näitavad ju, kõigil on nüüd alla ära pandud, ei kasuta lapstööjõud, maksan ausalt makse, tegelikult on lihtsad asjad ju, kuni seal muud asjad välja ja seda küsitakse. Et kliendid, kes täna siin Eestis käivad, minul ka on üks esimese asju on kohe, küsitakse ära nii, aga mis juhtub prügiga? Pildistasid reaalselt meile konteinerid Eestis praegu, ütlesid, ma näen, et plastik läheb sinna, puit läheb sinna, mis puidust saab, on ju, no. Kuidas te seda sorteerite, kas keegi viib koju, ahju näiteks, on ju, no. Sama klient, kes praegu meil Koreas poole peal laevaomanik, ütles ju otse ära, et tal oli laua peal 2 pakkumist, kus ta laeva ehitab, kas ehitab Koreas või ehitab Poolas. Just tegelikult kõik oli võrdne. Ja ütles, lõpuks taandus selle peale, et Poolas otse laevatehase kõrval on 2 suurt korstent, mis kütavad kivisüsi. Ütles, üks suur must või valge tossupilv käib välja, ta ütles, et noh, kurat, ma ei saa öelda, et ma ehitan rohelist laeva täna, kui see 2 korstent on kõrval. Läksid Koreasse selle pärast. Vot, siuksed asjad tulevad täna juba mängu. Kuidas veel seda esitlust ägedaks teha? Noh, sa oled ka oma elus üksjagu neid teinud, et mis seal veel nüansid, mida sa iga kord ise kasutad ja püüad sinna sisse panna? Pildimaterjali. Ikka ma kasutan fotot päris palju. Ma kasutan alguses fotot palju, selleks, et luua seda image'it ja muud. Kui sul ikka klient on juba aasta 2 olnud, noh, selge see, et teda väga enam ei huvita see, et sa mingi ägedad pilte talle jagad, on ju. Aga alguses kindlasti, et sul on see fotopank olemas, et sükest nagu visuaalset efekti, mis me päriselt teeme, tootmisest, inimestest, kõike muud, on ju. No. Hiljem sa loomulikult jõudki sinnamaani välja, et sa tegelikult juba kohati tehakse diile üldse meilis. Ju, no. Et sul ongi see, et kuule, mul oleks vaja 10-15 tükki neid saada. Aga see vormistamine jälle, tuleb ikkagi see purchase order'i saadad välja numbrite asjadega, kinnitad ära, et vahel unustatakse need ära, kus on ikkagi detailid kirjas, mis kuupäeval peavad asjad valmis olema, mismoodi me tarnime ja nii edasi. Siis kõik arvavad, et kõik läheb hästi. Ju, no. Aga täna näete, mis tarnetega toimub maailmas, on ju, konteinerid seisavad kuskil ja nii edasi, on ju, no, ja siis äkki ei lähe hästi. No. Ja siis hakkad sõdima, et aga näed, siin ei ole kuskil kirjas, on ju. No. Nii, et seda kindlasti ka vaadata. No. Ja kui on lepingus kirjas, et iga reede on vaja saata raport tehtud asjadest ja staatusest praegu, siis reede saadetakse raport, isegi siis, kui ei ole midagi kirjutada. Saadadki raporti selle koha pealt, me oleme samas seisus kui eelmine reede, sest me teeme ikka sama asja, värvime võib-olla, on ju, noh. Et lihtsalt, aga see on ka raport, on ju, et ma olen käinud ka seda kõrvalt praegu, kus ongi see, et miks ma saadan ja me teeme sama asja praegu, mul ei ole midagi öelda, noh. On küll, noh. Sa ütledki, et praegu me oleme nii kaugel, noh. Klient on rahul. Ehk siis kliendi käehoidmine ja kommunikatsioon kogu aeg. Ja ikkagi rahvusvahelist, mis ma näen ka järjest rohkem ikkagi, nad tahavad ühte inimest suhtlema, on ju. Et ei ole 5 projektijuhti suhtleb ühega, et on üks kommunikatsioonipunkt ja siis tema vastutab selle eest, lükkab selle laiali tegelikult. Et projektijuht on projektijuhi staatuses, müügijuht on müügijuhi staatuses. Eestis on müügijuht hästi ära rikutud tegelikult nimetus, noh, kõik vennad on müügijuhid ju. Ükskõik kuhu sa lähed ja vahest on ettevõttes on 5 tükki neid, on ju, siis nagu seisad topa. Okei, siis meil on müügidirektor on vist järgmine ikkagi see, on ju. Ja direktorid on ka 2 tükki veel, on ju, kes siis on, on ju. Et kui sa Saksamaale lähed, siis on väga selgelt ju ikkagi nagu ära need positsioonid jaotatud, et kui sul ikkagi istub müügidirektor vastas, siis sa tead, et see vennadel on õigus kirjutada alla ja müügijuht ka ikkagi. Ja sealt allapoole on, et Eestis, noh, ma ikka aeg-ajalt seda nalja, et noh, endal mis visiitkaarti vaja on, et noh, ma ei tea, mis ma kirjutan peale, noh, kes ma täna olen. Et Eestis on väga palju see, et inimese käest küsitakse, aga mis sa tahad visiitkaardi peale, on, et struktuur peaks olema paigas. Kui sa ise diili ära teed, kuidas sa annad oma meeskonnale või teistele ettevõtetele selle niimoodi üle, et see kliendile ka okei on, sest noh, nagu Lõuna-Koreas öelda, kindlasti tahetakse, et sina seda projekti juhid, aga kuidas seda nagu viisakalt ja hästi üle anda? Kunagi, kui ma Sarkopis olin, siis Hermetari tegi niisugused kick-off meetingud olid. Ja tegelikult see on nagu üks asi, mis ma sealt õppisin, et tegelikult ongi need kick-off meetingud või siis kick-off mail, et ma saadan selle ära, et ma rääkisin kliendiga ära, ta tellib selle nüüd ära,
tänase hetke kokkuleppe, need asjad on kokku lepitud ja nüüd lähme siis koos edasi. Et siuke briefing, et on olemas, arusaamine on ühesugune. Ja siis on see kommunikatsioon hakkab kolmevaheliselt ja ma jään nagu sinna mängu sisse. Kuni see leping on tehtud ja siis võib-olla vahel ma kaun sealt seest ära, aga üldiselt ikkagi hoitakse mind nagu seal sees, seal just sellepärast, et ma olen siuke neutraalne mõlema poole pealt tegelikult, ma ei kalluta ühele poole ega teisele poole, vaata. Et kui ühel on abi vaja või teisel on abi vaja, siis nad ikkagi tulevad minu tagasi, et kuule Argo, ma ei saa äkki, ma ei tea, mingit asja kätte või mingi asi on tegemata ja kuule aita nüüd on ju. Et sul on nagu selge mingi põhi, seda ma ausalt ma õpin täna. Mul tule see ime hästi välja. Ma siin olen päris mitu diili ka peaaegu nagu aia taha lasknud on ju, ja nii edasi, sest et ma tean seda, kui diil on minu jaoks tehtud on ju, siis minu peast nagu kuidagi kustub ära, siis ta võib oodata seal, see nädalake võib-olla istuda seal rahulikult seal mailboxis veel, küll ma edasi saadan. Et nüüd mul ongi siuke poole kohaga assistent, kes siis paneb tabelisse ära, ma panen talle kopina ära kohe selle meili, et tellimus tuli ja siis ta nüüd torgib, et kuule, sul on saatmatena, see on punane täna. Siis võtad selle 15 minutit, kirjutad selle meili ära või teed kõne ära ja läheb on ju. Või teine variant, ma siis nagu natuke eputan, et helistangi kohe ära ettevõttele, kuule, diil tuli ära. Siis on vähemalt see müügijuht teise poolt äärest on ka vaata, oot, kuule, kus mu paberid on, ma tahaks juba diili kätte saada, siis jah, küll ma teen ära. Et ma läbi aegade, ma tean seda, et juba saajuse ajal mul aega-alt, ega mõni tellimus istus lauapurga pealt ja ootas, kuni sinnamaani, kui klient helistas, kuule, millal tarne on. Ruttu, lendasid tootmisesse, rääkisid ja ilusa loo kokku, kuidas nüüd kiirelt vaja on ja alati sai tehtud. Kas messid sinu arvates on surev nähtus ja kuidas sealt diile saada ja kuidas seal käituda, et see väga hea nõuanne, mis sa mainisid, et sinna Exceli tabelisse kirjutada, kus ja mida me rääkisime? Messid töötavad siis, kui sa teed eeltööd. Vahet ei ole, kas sa lähed külastama või lähed välja, ehk sa suudad ise promoda võimalikult palju seda, et ma olen kohal ja kutsuda ise kliente, vaata, selles suhtes oma klientuuri kutsuda, rääkida neile sellest, et sa oled olemas. Et su meili allkirjas juba 2 kuud varem on all see, et me oleme messil ja oma sotsiaalmeediakanalid paned selle heaks tööle ja see koht, et lihtsalt ootama jääda, et kliendid tulevad su juurde, võib-olla läheb keegi kogemata läbi, võib-olla. Aga see, et kui sa suunatuna ikkagi suudad oma kalendri 3 päeva ära täita juba ette põhimõtteliselt, jätta väga selgelt mingid lüngad, siis see näitab seda, sa oled head tööd teinud. Follow-up, pärast ikkagi visiitkaardi, mis kokku korjatud kogu see sisu, et sa suudad ikka kõigile inimesele suunatud õige asja ära saata. Mina lasen meelega nädal aega mööda. Ma ei ole see, kes esimesel päeval tuleb tagasi ja kohe kogub meile tulistama, sest 90% tulistavad meile siis ju. Siis on kõigile niimoodi. Mina lasen rahulikult nädal aega mööda, ma olen mingitega isegi lasen 2-3 nädalat mööda, siis kirjutanud, kuule, või oli lahe messil kohtuda viimane kord seal, et kuule, ma olen nüüd kas minemas kuhugi või tegemas või kuule, kuidas me tookord sai räägitud, tehtud on ju, seda veits nagu vau-efektina teisele poole. Messidel tuleb julge olla. Et ma olen alati öelnud, et kõige hullem asi, mis juhtuda võib messil, on see, et keegi ütleb ei sulle. Ja mis siis? Ei teda ei huvita, ei ta on vale inimene, ei, ma ei tea, ei ole täna vaja seda toodet, on nii edasi, aga sa oled oma asja vähemalt ära teinud. Sa ei tule kahetsusega koju tagasi, et aga miks ma ei läinud? Miks ma selle vennaga ei rääkinud, on ju? Ja sama see eeltöö pool, et mina ikkagi lähen kohati sinnamaani välja, et mul on telefonis olemas see näopilt, vaatana. Et kui ma lähen messiboksi juurde, siis ma saan rahulikult vaadata kõigepealt, vend on seal, Ja siis sa saad minna, kas siis juhatatakse sinna või sa lähedki ütled, et kuule, hello, John, et tore kohtuda, on ju. Ja see on see koht, kus sina loodi usaldus, et tema võib-olla sind ei tea, aga tema peas on see, et kurat, ta ju tunneb mind kuskilt kohast, on ju. Et see eeltöö, et kõige naljakamad inimesed on need, kes, kui sa ise oled messiboksiga väljas, sa näed, kes 10 ringi mööda lasevad, ta vaatab sulle otsa, siis ta ei julge tulla minema. Siis ta tuleb natukese aja pärast jälle, ta vaatab ja läheb minema ja kui ta lõpuks tuleb suga juttu ja mis ta väriseb, Et siis ma olen alati öelnud seda, et teate, kui sa julge tulla, siis mine õue, hinga värsket õhku, tule paari tunni pärast tagasi ja võta see julgus kokku, aga kõige hullemad on need, kes käivad nagu ringiratast, et peaaegu, ei, ma ikka ei tule veel, on ju. Samamoodi, et ise seda viga keegi ei tee, et mine räägi ära korras. Kui ei ole õiget inimest, küsi kohal, küsi, kas ta tuleb, mis kuupäeval ta on, kui ei tule, kus ma ta kontaktid saan. Ja seda ka, et ikkagi, mida mina teen, et ei ole inimest kohal, ostujuhti või projektijuhti või omanikku, kes iganes, et kuule, ole ja anna mulle oma kontakt, kas ma läbi sinu jõuan. Ma lähen koju tuima näoga kirjutanud, kuule, kohtusime messil, rääkisime, lubasid mulle omaniku kokku viia, ostujuhi kokku viia, palun aita mind nüüd. Ja see on palju tema käes ju, ta on lubaduse andnud. Et sellised lubadusi on hea võtta. Ja samamoodi ise annad ka vaata, siis pead ka ära tegema. Mis veel meenub, mis messil käitudes ja järeltegevustes ja võib-olla eeltöö osas? Et ürita võimalik palju registreerida seda, mis räägitakse sulle.
et on see telefonis, noh, tänu Indrekule ma hakkasin Remarkable'i kasutama Põldvel, on ju, noh, et hästi kihvt asi tegelikult, see kiired asjad maha. Marko Utsar ju Palsnäkis, nad on teinud oma äppi täna selleks messil käia üldse, et kogu asjad lähevadki sinna pildid, asjad kirja, kommentaarid juurde, et sa tegeled sellega, sest väga paljud ikka kukuvad ära koju tulles, noh. Just sellepärast, et nii palju tööd on ees, meilid on lugemata, homme teen, ülehomme teen, pekki läinud, juba unustatud, on ju. Messil õhtud ei ole oma sõpradega väljas käimiseks, ma ei tea, mingisuguse oma inimestega õhtusegi korraldamiseks, on ju. Need on kõik need õhtud, kus käiakse, uuritakse välja, kus on kõige tähtsamad üritused, kus on selle, ma ei tea, kõige suurem arhitektuuribüroo pidu, kus on kõige suurem ostujuhi pidu, kus ma ennast seltskonda sisse surudana. Vahet ei ole, on sul kutse või ei ole, kuidagi kõik uksest sisse saada, on ju. Aeg-ajalt ei ole saanud, aga üldiselt saada, on ju. Ja seda juba eeltööna sa hakkad seda uurima. Et sa kasutad seda maksimaalselt ära. Ja see, et sa oledki hommiku kella 5 üleval ja kell 9 oled uuesti standis, no jumal okei. Ja seal tulebki mängu sama see mullivesi, laimi ja jääkubikutega, on ju. Siis sa jääd ellu, aga kui sa kütad seda džinni umbes 20 tükki õhtu jooksul, siis päris raske on hommikul, olgem ausad. Et eks ole ise see kõik nagu läbi käidud. Et need on nagu sellised messimaailma, need ongi näiteks 5 päeva. Ma olen näiteks kodu jaoks, ma olen täiesti offline, ma olen nagu läinud. Ja mul elukaaslane teab seda ja ma aeg-ajalt lihtsalt annan märku, et ma olen elus, on ju, kõik on hästi, on ju. Ja ta on okei sena, sest ta teab seda, et mina istun lennukisse, siis mul on hoopis teine rutiin, ma töötan hoopis teistmoodi. Et see on nagu see, siis oledki selles maailmas, sa lähed sinna messile, sa elad selle sees ja korjad selle kokku. Ja täpselt samas mõnes alkoholi kõige muu juurde tulles, et mida rohkem alkoholi, seda vähem sa mäletad järgmine päev. Aga teistpidi jällegi, mida rohkem sul konkurent või kolleeg või parim klient nagu võtab, on ju, seda rohkem ta sulle jälle välja läägib. Nüüd on tähtis, et sa mäletaks seda pärast jälle. Tuleb käia kahekesi, üks joob alkoholi ja teine märgib. Ei pea, tead, see on sükene, üksi saab jumala hästi hakkama. Lihtsalt vahel ongi see koht, kus sa võtadki telefoni ja lihtsalt võtad see notesi ette ja kirjutad ära, et võt see vend ütles, niimoodi, et siuksed projektid, siuksed inimesed, võt sinna peaks minema, seda peaks tegema. Et need on nagu need kohad. Palju sinu kogemust mööda tehakse seal messi päeval diile versus see, et need õhtul, need kokteiliõhtud ja seal tehakse tegelikult diile? Ma ei tea, 80% tehakse õhtul, 20 on päeval siuke, ma ütlen, mess ei ole enam see koht, kus tehakse diilena. Mess on see koht, kus sa näitad, tutvustad, räägid. Need kuldsed ajad on ju läbi, ma ei ole küll enam näinud, et keegi messil teeks mingi allkirjastamised, värgid on ju. Üksikud on, et kuidagi tunduvad nii naljakad juba kõrvalt vaadates, et kuulge mehed, see on nii läbipaistev, see on ammu kokku lepitud, et mingi show pärast seda teha, miks? Et pigem on ikkagi see koht, et näidata, et sa tulemas, mis uued asjad on, kuidas sul tiim on, see kohtumist, vaatame pigem see jada. Et sa oled nagu tegija selles suhtes. Ja pigem, ja õhtul seal õlleklaasi kõrval või veini või see tehakse palju rohkem. Seda saad sõbraks vaata. Kuidas sina üldse uusi liide endale leiad? Kammid sa LinkedIni läbi, käidki sa mööda messe? Mõlemad. LinkedIn on number 1 täna. Selles suhtes see on kindlalt kõige suurem tööriist minu jaoks täna. Ikkagi vaata lugemise kohta sa küsid ka, et palju ma raamatuid loen, ma suhteliselt vähe loen, sest ma loen tegelikult neid artikleid, mis tulevad minu valdkonna põhiselt LinkedInist ja need annavad keegi välja ja seal viidatakse kellegile. On siis mõni tegevjuht või arhitekt või on see omanik ja nii edasi. Tegelikult sa saad seda inimesed seal kätte, on ju. Sa teed sellest ka screenshoti ja siis sa nagu mõtled selle välja, et kuidas ma talle nüüd lähenen. Üldiselt, vaata nagu sa tead, LinkedInis pole ka mõtled lihtsalt connect vajutada, sest ma ikka rejectin nädalas 5-10 inimest nagu tuima näoga, sest ma ei tea, ei tunne, ma ei viitsi tegeleda. Täpselt see koht, et sa viskad selle nagu teksti kokku, sa uurid, kes ta on ja vaatad, kes teid kokku võiks viia. Minu LinkedIni profiil täna on nii mahuks, et ma leian sealt selle inimese, kes teeb mulle intro ära üldjuhul. Või ma võtan selle 2 nädalat ja ma leian kuskilt mujalt selle inimese, aga ma leian selle ja ma teen selle ära, on ju. Et ma pigem ehitan seda pidi ja ma üritan võimalikult palju kvaliteetliidi leida, et võimalikult vähe oleks seda tühja tööd, ehk siis jõuaks võimalikult kõrgele tippu välja ikka see, kes otsustab. Ja saa aru, kes otsustab. Aeg-ajalt ei saa ju aru ka, mingi vend kirjutas, tegi, ikka ei juhtu midagi. Et vale puua laukumine, selles suhtes jumala koht, et jälle Saasast hea lugu, vaata nüüd lood tuleb meelde. Saasast oli üks hea lugu, kus üks ostujuht käis ju, tõi sülede viisi nänni alla ostujuhile, ülevalt müügimehed vaatsid, jõulude aeg mitte midagi üles tava peale jõudnud. Mis otsus oli kollektiivselt müügimeestega, selle venna käest rohkem ei osta. Kõik. Ja siis, kui ma sealt Saasast ära tulin müügijuhi kohalt, siis ta kutsus mind lõunale, et kuule Argo, et mis sul minu vastu on?
minul ei ole midagi sinu vastu, aga miks te enam ei osta, see sinu otsus on, ma ütlesin, ei, see oli kollektiivne otsus, sest meie ei saanud ju midagi. Aga me nägime, kuidas jõuluajal tuli konjak ja suve ajal tuli õllekast ja müügimehed ei saanud ju midagi. Aga no ostujuht otsustas, ei, müügivennad otsustasid, mis asjad läksid, ostujuht ostis. Pekki küll on ju, noh. Et selles võtta see on ju, et või see, et sa saadad, selle 3M kapsaaed Eestis läheb siuke, et aastaid tuli, ma mäletan, Saasiasse tulid kindad, mingid kingiti kogu aeg tulid, on ju, mehele, kes oli töölt ammu ära läinud, on ju, noh. Siis me alati võtsime kapi pealt, vaatasime, normaalne, kuule, kes tahab, on ju, noh. Et noh, vaata ikka, et kas rahvas veel tegelikult tööl ka, vaat see suure korporatsiooni värk, et sul on mingi megalist, on ju, kink laiali, on ju, noh. Jumala savina, miks mul on vaja siukest kingitust? Kuidas sa veel LinkedIni kasutad enda töös? On sul seal tasulised paketid, on tasuta versioon, mida sa oluliseks pead seal? Mul on tasuline pakett siis, kui mul seda vaja on. Mis tähendab? Tähendab seda, et mul on vaja teha natuke sügavamat deep research'i, et ma näen, et ma ei saa inimesi kätte vaata, et mul kohati on vaja mõne inimesi välja jõuda, näitab mulle näiteks, ta on 3. leveli kontakt, on ju, ja ma ei saa teda kuidagi kätte sealt, siis ma ostan selle endale juurde. Üldjuhul LinkedIn on täna nii lahke, et ta aeg-ajalt ju pakub ise sulle free 6 aega, noh. Siis ma kasutan selle 6 aega maksimaalselt ära, on ju. Ma kasutan väga palju, kui minu feed'i vaadata, rääkida sellest, mis me teeme täna. Ja see toob tohutult tagasi, on ju, noh. Et ma tegin just praegu oma nüüd selle nädala postitusega oma rekordi, on ju, et ma ei ole nagu kunagi nii kaugele jõudnud, kui see kord, on ju, noh. Et mul oli nagu vau, jälle äge, on ju, noh. Selles suhtes nagu üks asi see, et sa nagu enesetundub teeb heaks, on ju, aga teine asi tegelikult sa tead, et see läheb järgult inimestel korda. See oli väga hea postitus, soovitan kõigil vaata minna, südamest tulnud. Ja ongi, ta on lihtne selles suhtes, et sa räägid inimestest ja tegelikult oma community'st, on ju. Et järgmine tuleb umbes analoogne, aga tuleb tegelikult arhitektist sellest maailmast, on ju. Ma räägin meie tootjatest tegelikult. Me räägime sellest, mida Eestis tehakse. Et mis võimekused meil on, mis asjad meil on. Et ma nagu üritan seda suurt pilti hästi palju luua. Et noh, kui sa vaatad ka meie partnerid SRC grupi oma, et noh, kas sa saad mõõta seda täna, et kas LinkedIn toob sulle tööd? Kindlasti on mingid asju, kes müüvad, ma ei tea, klaasi, pudelit, ketšupit, sa saad mõõta, tuli, on ju. Aga meie valdkonnas sa ei saa seda niimoodi mõõta, aga sa saad seda kuvandit näha, et kui palju see tegelikult inimesi päris tugemas käib ja võtta statistika välja, päris muljet avaldada tegelikult, on ju, kuhu sa jõuad, et läbi selle, kuni sa jõuad messile, et jaa, kuule, ma olen su poste näinud, ma olen neid lugenud, äge on. See on see koht, kus järelikult töötab, on ju. Aga LinkedIn on täna number 1 selles suhtes nagu minu jaoks. Ja teine koht ongi see füüsiliselt, kui sa saad kokku, räägitakse, tutvustatakse, näidatakse inimest, ettevõtet ja nii edasi. Vaata, see on see järgmine koht, kus sa saad selle järgmise sammu teha. Et ma ongi nagu sütte, et vaata, kes alustab, kuradi keeruline, ma kujutan ette, kui sul ikka nagu mitte mingit põhja alla ei ole, anna nagu minna, hakkad seda oma esimeste kontaktide värkidega minema, ikka päris valus on. Mul on täna mõnes mõttes on lihtne ja mul on küll LinkedInis mingi 2500 vist, mis iganes jälgijat ja kontakti, ma olen meelega seda hoidnud just nagu laevasektori põhisena. Ma tean, et mul on see kõik olemas. Ja ma olen ka tagunud seda trummi ikka viimased 5 aastat ja 2 eriti veel praegu just selle koha pealt, et mind teatakse ja IMI-d teatakse ja noh, selles suhtes nagu käin messidel ja suhelnud ja lavale roninud ja nagu sa ütlesid, kinnistele pidudele roninud ja uksest sisse saanud ja nii edasi, et noh, see on nagu see kohad, kus tegelikult lõpuks jääd meelde. Et mind teatakse, kui üks pikk kutt Eestist tuleb kõva häälega, räägib, on ju, kurat järgi jätta, viska uksest välja, tuleb aknast tagasi jälle, on ju. Et noh, on ja üks Soome klient oli öelnud Kuldarile meil, siis Marmi Pennale oli öelnud, et kurat, kas Argol on mingi kloon kuskil või, et noh, ükskõik kuhu sa oled, jälle ta on kohal, on ju. Et noh, et sa hoiad seda fooni kogu aeg üleval. Kuidas sa jaksad? Tead, see on natuke petlik. Vaata, see on sellised lihtsalt, ma räägin, sotsiaalmeedia on selles suhtes nagu pull asi, et sa suudad luua väga hea kuvandi sellest, et sa kogu aeg oled igal pool, on ju. Aga tegelikult see ei ole. Põhiüritused käid läbi, 5-6 üritust aastas, oma põhimessid ja asjad, sa oled olemas. Aga see sotsiaalmeedia loob tegelikult niivõrd tugeva kuvandi, et sa, inimesed arvavadki, et sa kogu lendad ja käid ja teed ja oled, ega tegelikult ei ole. See, et ma eile tegin Miami's postituse üleeile, ei tähenda seda, et ma seal olin. Aga väga paljude peas ongi juba see jälle, et näe, Miami postitus, ta-ta-ta. Et see kindlasti loob, aga ma käin palju ja mulle meeldib see, et ma lähen lennuki peale, ma lähen inimestega, saan kokku, ma investeerin selle raha sellesse pigem, kui ma jään ootama. Tulles korra nende LinkedIni postituste juurde, mis veel nagu sa näed, et töötab, kuidas sa neid postitusi teeb keegi teine neid sinu eest, on sul? Ma ei lase kellelgi teha. Ma tahan ise kirjutada, ma võtan selle omale pool tund aega ja ma mõtlen selle ise see teksti välja, et ma panen selle ise kokku. Ma aeg-ajalt lasen küll mõnel inimesed läbi lugeda, et ma ei ole just grammatis kõige tugevam, on ju, just eesti keeles.
et siis mul on, kodus on teine pool, kes vaatab üle, ütleb jälle, et hoiab 2 käega peast kinni, et kes sulle eesti keelt õpetas. Inglise keeles ma arvan, ma saan päris okeilt hakkama. Aga ma tõesti nagu õpeta inimest, anna talle sisu, ära müü, lihtsalt räägi emotsioonist, räägi sellest, mida me tegime, mis on juhtunud, kes sul külas käis, küsi kliendi käest luba, et sa võid seda teha, et näita seda rahvusvahelisust ja kõige lihtsam tag'i need inimesed ära ju. Ma näen väga palju poste sellest, kuidas inimesed kirjutavad, et mul käis kihvt ettevõtte külas ja see inimene, aga nad ei ole keegi tagitud ju, nad ei teagi seda. See ei jõuagi mitte kuhugi see postitus. Miks minul seal viimas postis on, ma ei tea, 7-8 tag'i küljes on väga selge põhjusega. Ma tahtsin, et inimesed jõuaks sinna, nad jõuaks ise kommenteerima, ise jagama, laikima, tänu sellele lendas see post ka tegelikult ju laiali väga hästi. Kui ma oleks lihtsalt kirjutanud, et Arkadi on äge ja Shelly on tore ja Shirin on äge ja nii edasi, see postitus ei mitte kuhugi jõudnud. Et inimesed peavad olema sinna külge tagitud sul. Aga sa ei tohi seda ära kasutada. Liiga palju ei tohi seda teha. Ja sa ei saa inimesi tagida, keda sa ei tunne, on ju. Et mis mõttes ma panin järsku külge kellegi, pole õrna aimuga, miks ta mind tagib, mina vihastan selle peale, kohe remove'in ära igalt poolt, nalja teed, mille jaoks. Palju sa ise LinkedInis käid ringi ja kommenteerid oma kontaktide postitusi ja palju sinna aega pühendad? Palju sa üldse LinkedIni aega pühendad? Ma arvan, siuke tund päevas. Ikkagi kulub kuskil ära seal, et just selle lugemise peale, mitte foorum, just need, mis on artiklid, et lugeda, vaadata, mida tegelikult teised teevad, mis maailmas juhtub, teisi kommenteerida, peaks tegelikult rohkem tegema, ütlen ausalt. Kui sa Indreku algoritmid ette võtad, siis peaks palju rohkem tegema. Aga pigem ma kommenteerin see, mis mulle korda läheb. Et kui ma näengi, et mingi ägeda asja mulle ette viskab, keegi teeb toredat asja, siis jumala eest on. Samagi, et Rufid Solar avas oma kontori just Rootsis. Ma ei saanud jätta kommenteerimata, et ma tulen küll raudselt järgmine kord, kui ma lähen sinna. Aga kui lihtsalt keegi paneb midagi üles, ma ei kommenteeri sellepärast, et saada tähelepanu rohkem. Et pigem see, mis mulle korda läheb. Tuleme korra selle EMI juurde, et eestlased ei tundu liiga kokkuhoidnud olevat. Kuidas sa need kõik ühe katuse alla suutnud tuua oled seal? Mis see võlusõna on? Mis see võti on? See mõnes mõttes haakub selle ühe küsimusega veel, mis sul oli. Seal oli tegelikult ka see, et kui keegi teeb samasugust asja teha, sa pead neutraalne ise olema. Sa ei saa olla ühegi asja omanik ise. Ehk ma seisan selle eest, et Eesti laevandus paistaks välja hästi. Ja me oleme valinud sinna täna partnerid, kes ei ole kuidagi omavahel konkurentsis, kui siis on see siuke tervislik konkurents ja üritame seda jagamise poliitikat ikkagi järjest rohkem juurutada, aga nagu sa ütlesid, eestlaslikud me ei taha jagada, sest ikkagi minu töö on minu töö ja kui ma ise ei tee, siis ma teistele ka ei jaga. Selles vahet ei ole, poolakas, leedukas võtab selle niikuinii ära, aga Eestisse ma ei jäta seda. See on jumala tüüpiline, et me üritame seda järjest rohkem ikkagi jagada selles suhtes, et ei ole lihtne, see võtab aega, see kindlasti ei ole üleöö, aga see jagamised on, pigem meie kooskäimised töötavad hästi, et nüüd me olemegi pool aastat peaaegu pausi teinud, et tulevad esimesed ehk see punt ettevõtteid kohtub nüüd siis alates septembrist iga 6 nädala tagant, et meil ongi need, et saame ühe ettevõtteid kokku, kes näitab, mis ta teeb, saab omavahel seda turujuttu jagada, õhtus 3 hakkame pihta, lõpetame 5 aeg ettevõttes või 6 aeg, siis pubisse või restorani õhtul sööma ja siis saab igaüks omavahel jagada. Ja mõtlen sulle, ettevõtted ei tunne üksteist täna. Nad ei tea, mida nad teevad. Ja seal juba lauares, kuule, sa oled ka selle projekti peal. Sa teed seda juppi või? Kuule, ma kunagi ostsin sellest ettevõttes, tegelikult need tulid hoopis sinu käest või. Et kõik need üllatused, et Eesti on väike küll, aga selles me oleme üksteist ikka nii kaugel, et anna olla. Et see on see võlu, ma arvan, see koos käimine annab hästi palju juurde. Ja see, et mina lihtsalt pushin seda täna välja just selle pealt, ma olen neutraalne. Ma ei pushi kedagi meelega rohkem. Et kuule, et mulle meeldib, mul Kuldar meeldib rohkem või Heiki või jumal teab, kes sealt on. Et ma pigem see, et kõik saaks midagi. Ja sellepärast on meil ka siuke, mina mõtlen eesmärgi, et EMI-l on kuni 25 liiget. Sest et kui ma olen assotsiatsiooniks, siis ma ei suuda seda väärtust niikuinii anda. Sest et siis on keegi pettunud edasi, aga kuni 25 on see, kus ma suudan anda väärtust just selle kombole. Et kokku viia, turule lükata, rääkida neist ja nähtavasti kõigile aasta jooksul ikka mingid tööd juurde tuua või siis panna nad omavahel tööle. Kas keegi on sealt selle aja jooksul ära ka läinud? Ja, ikka. Ja põhjust? Üks oli näide tegelikult hästi super ettevõte, kellega täna me saame väga hästi läbi ja tema vastus oli väga lihtne, et ta üks valgustitootja, ta ütles tegelikult, et Argo, ma ei ole laeva maailmas ja ma ei näe, et ma täna saaksin sellest nii tugevat väärtust on ju, ja mul ei ole aega nende teie kohtumistel käia. Ta on mul olemas, ta on mul portfellis, kui midagi peaks juhtuma, või mis juhtuma, kellegi peaks küsima lampe, muidugi ma viin ta sinna.
Üks teine ettevõte samamoodi, selles suhtes andis teada, et kuule, et ma see aasta ei osale, sest me tegelikult tegime aastamaksu see aasta, ehk siis nägin seda, et see turundus ja kõik muu, mis ma täna sinna eelmine aasta alla panin oma ajast, rahast ja tahtest, peaks see kommuun nagu ära katma, on ju. Ja siis ta otsustas ka, et kuule, Argo, et selle aastamaksu eest täna ma näen, et mina otseselt veel kasu ei saa, on ju. Et pigem ma passin ja loomulikult midagi tuleb, siis komisjonid on nagu arvestatud, tehtud, selles võid meiega arvestada, et kellegi tülli pole mindud ja pigem ongi siuke sõbralikult nagu okei, see aasta olen, järgmine aasta ei ole, on ju, et ega minul ka, ma ei jõua kõigiga tegeleda. Nii et. Kui sul silmad niimoodi põlevad kogu aeg ja sa igal pool figureerid sotsmeedias ja päriselt käid mööda messe, kas sul on läbipõlemise case ka olemas taskus? Vist isegi äkki 2 või? Ma ei tea, ma ei oska ise hinnata seda. Ma ei tea, mis asi stress on näiteks, ma ei ole kunagi seda väga aru saanud. Aga esimest korda ma lõpetasin sama 2014, tegelikult lõpetasin selle Korea ja suure selle sama, kui sa ütlesid 170 päeva reisimist aastas ja see oli nagu päris karm, Aasia vahed, kellavahed, kõik muud asjad. Ma lõpetasin ära, 13 veebruar lõpetasin ära, andsin kõik üle, tulin koju ära, 14 veebruar sõitsin Filipiinidele puhkama. Võtsin seljakoti siis nuppudega telefoni, mida ma nimetan plätutelefoniks, kus mul oli sees ainult see, mis vaja oli, mõned numbrid, on ju. Võtsin ma tänase abikaasa kaasa ja ma olin kas 4. päeval vist või 40 palavikuga pikali maas, mingil pisikesel nõmedal saarel, mitte ägedal saarel, kus ei olnud mitte midagi. Kohalikel paanika, malaaria, ma ei tea, mis mulle kõik pähe määriti. Ja siis lõpuks tuligi üks kohalik mingi doktor seal oli, kes siis ütles, et kuule, et räägi, mis tegid. Siis ma rääkisin talle, kus ma reisisin ja töötasin ja siis ütles, kuule, aga mis arvad, mis su keha siis nüüd arvas, et tõmbasid nagu 24 tunniga tõmbasid nagu rubilniku välja ja siis on nagu, et kehal on hästi või. Võttis kannata paar päeva ja läkski mööda. Et ma arvan, selline esimene läbipõlemine. Ja teine oli siuke, ma arvan ikkagi see 4-5 aastat tagasi, kui ma nagu mingi hetk tajusin seda, et mul oli võtsin nagu kollased lipikud, ladusin seina peale kõik projektid, mis mul täna on, keda ma aitan ja kellega koos ma teen midagi ja neid oli 26 tükki. Ja siis sa nagu said aru, et siis vaata pangakontot, mis nagu tiksub tugevalt miinust kogu aeg, on ju. Vana rasva pealt enam nagu minna ka pole kuhugi, et siis oli ka siuke veits nagu siuke kärssamise moment mõnes mõttes, et siis see nagu 2 jalaga maa peal tuldud ja okei, nüüd võtame fookusesse asja, et paneme selle kasti ära ja lõpetasin väga palju vanu asju ära, ütlesin, kuule mehed, keegi tahab teenust, palun väga, aga tunnihind, päevahind on selline, anname minna koos. Mõni solvus, mõni ja nii edasi, aga lihtsalt nagu tegelikult siis sa said aru, et nüüd hakkas asi jälle kasvama nagu õiges suunas. Aga ma olen nagu, ma ei tea, kui ma ära väsin, siis ma vahel pikutan. Ma ütlen, minu jaoks on komandeeringud on puhas puhkus. Päriselt ka, see ma olen lennukisse ära, mul on teine maailm, mul on teised inimesed, ma kaifin täiega seda. Kas sa oled endasuguseid veel kohanud sellele eksporditeel? Mõni on. Sinu saates ma läbi käib Urmas Kamdron on ja minust on kihvt vend, kes suudab samamoodi energiat laksata ja Palsnäki pealik ju samamoodi on ju, Marko Utsar on ju. Tuleb siia ka kutsuda kindlasti. Jaa, tuleb kutsuda täpselt on ju, et on veel on ju, aga me ikka aeg-ajalt nagu ise ka omakeskis nagu arutame, et ei ole väga vaata, et keegi tahaks hirmsasti olla aga ega meil on ka miinused selles suhtes, ma ei suuda kõik ära teha, mis mul ette tuleb ja mida ma aeg-ajalt ära luban ja nii edasi, et ma kogu aeg võitlen sellega, et mitte lubada. Et nii head projektid on kogu aeg laua peal, mida tahaks. Et see, kui mõni ütleb, et val ei ole midagi teha, või see paljusust on ju, et kuule, aga ma ei tea, mis teha, siis täna mul on nagu pigem tagurpidi, et kuule, mis ma ära jätan, kelle juurde ma ei lähe, on ju. Ja paar tükki nii head asjad, et ma ei saa veel lahti lasta. Et ma tahan ägeda projektiga jälle välja tulla ja mul on nagu kõik juba peaaegu olemas, aga lihtsalt aega ei ole. Mis su enda selline ambitsioon ja nägemus tulevikus enda puhul on? Kus suunas sa liigud ja kas võib-olla mõni kuulaja saaks sellele kuidagi kaasa aidata? Keegi õpetaks mind kuidagi moodi nimesi meeles pidama ja neid õigesti kasutama, sest ma olen täiesti võimeline helistama ja rääkima inimesega, ütlema talle vale nime, nii et ma ei tunne süümepiinu ka ja ma ei teagi, et ma rääkisin valesti. Nimed on täiesti see koht, teine asi on fookus. Ma nagu täiega õpin seda, et ma kogu aeg küsin, Simon Sinek raamat mulle hullult meeldib. See on see, et why, miks ma seda teen, nüüd ma kogu aeg iga asja peale mõtlen, miks mul seda vaja on, mis see mulle annab, mis see mu network'il annab, mis see minu mõnes mõttes sissetulekule annab, mis see minu ajale annab, kas ta võtab ära, ei võta, ja ma kogu aeg nüüd kaalun seda. Vanasti oli see, muidugi teen, kohe olen tiimis, aitan. Täna ma nüüd mõtlen paar päevana.
Aga ma ikkagi ja teine asi, ma ikkagi juhtimist täna on see koht, et nagu ma ütlesin, ma olen üksikunt ja ma kõrvetan inimesed ikka nagu suht kiiresti enda kõrvalt läbi, et ma olen sükene, mu endine äripartner ütles, et Targo, ma lihtsalt ei jõua seda sinu kõrval olla sellega, et sa teed otsused ära, sa isegi konsulteeri kohati, juba on asjad tehtud ilma, et ta teaks, et ja ma olen, kõik kõmm tehtud, läksime, vahel hea otsus, vahel ei ole hea otsus, mis seal ikka, Kas see põlemine on lapsepõlvest alates või see on kuidagi treenitud ja toitud ja teed sa õigesti trenni ja mediteerid ja seisad käte peal või kus see energia tuleb? Tahaks hullult mediteerida, osata, ei tea midagi sellest, loen ja vaatan kogu aeg, kuidas inimesed teevad seda, joogat samamoodi, ma ütlesin, üks päev ma õpin ära. Ma arvan, lihtsalt see minu enda drive on see, mis on, et ei toitu eriti eriliselt, söön seda, mis mulle üldjuhul väga meeldib, aga üritan nagu piirata seda, et ei söö väga palju. Õnneks jällegi kiidan oma kodus teist poolt, kes jälgib seda, et menüü oleks nagu mitmekesine ja korralik. Muidu ma ei tea, ma ise oleks küll siuke, et käigu pealt jälle see teine kolmas. Trenni üritan teha. Vahepeal tuleb ülihästi välja. Kui ma ostan endale piletid ära kuskile üritustele, siis on nagu fookus olemas. See aasta ühtegi piletit ei olnud, mitte midagi juhtunud. 2 kuud ei jooksnud, üleeile võtsin esimest korda tossud välja. Vaatasin, kuidas Ironmani, kõik jooksime see pekki. Kurat, joost on äge, läksin jooksma nii mõnus oli. Aga lihtsalt kohati nagu graafikut vaatad ka, jälle reisid, MyFitnessi kuumaksu maksad, näitab sulle jälle 69 päeva pole trenni jõudnud MyFitnessi äpis, pekki küll. Et üritan tosse kaasa kanda, joosta, teha niipidi, et siin meil treener Mihkel ka, et kindlasti kuulab äkki seda, siis me leppisime kokku, et lubas mind aidata vormi, nii et lubasin, ma 40 saan, et siis ma olen nagu, ma ei tea, tahas keskea kriisina nagu kõlada, aga nüüd ma tahan vormis olla. Väga hea plaan. Mis teemasid me veel oleks pidanud arutama, mida ma oleks pidanud küsima, mida ma ei küsinud? Ma ei tea, ekspordi poole pealt või üldse nagu, ma arvan, et hästi palju see räägitud inimestest. Ma arvan, et kui üks hea müügi inimene saab sellest aru, et kõige tähtsama suhtluse, see suhete hoidmine. Et kui see siit mõte, ma arvan, kaasa võtta ja kasutada neid samu Exceli tabeleid ja olla nagu järjepidev ja mitte hirmu tunda, siis ma arvan, et see on nagu päris hästi juba siit läinud. Et ega nagu muud ma ei tea. Eks lugusi on palju, mismoodi kuskil on valesti tehtud, mis on hästi tehtud, kus on raha teenitud, kus on raha kaotatud. Ma ütlen, on inimesi, kes loevad tohutut raha ja raha on number 1. Ma ütlen ausalt, minu jaoks raha tuleb ja läheb. Et selles suhtes ta nagu on üks asset, millega sa saad nagu manageerida, kas ma selles hea ei ole absoluutselt. Aga ma suudan temaga hakkama saada. Ma tean, et on olemas ja kõik asjad saavad tehtud. Et ma väga ei kannata sellist virisemist, et aga me ei saa ja seda tehtud saab küll. Kui ma täna seda lahendust ei tea, siis ma tean seda paari päeva pärast raudselt. Raha on piisavalt maailmas. Et ma tean, kui palju asju jäävad selle taha, aga me ei saa. Küsi. Seda dollarit ja eurot on nagu ikka palju maailmas. Et kindlasti keegi, kes tahab, kui see on äge asi ja sul on endal see sama lamp põleb, ma arvan, et see on kõige olulisem. Kui keegi teeb sulle, ma ei tea, startupi esindust ja edasi, kui sa näed, et on surnud seal taga, siis ega ei tee ka ju midagi. Minu võimekus on inimesi kokku viia ja müüa ja teha. Ma tean seda, et see on nagu see minu maailm. Projektijuhtimise pool on siuke keskpärane ja oma kõrvalt, ütleme, inimeste läbipõletamine, selles ma olen eriti osa. Et need on järgmise 5 aasta siuksed teemad, millega ma pean hakkama tegelema, sest muidu IEMA ei kasva. Et muidu on ikka Argo ja üksikunt ja paneb mööda maailma ringi nagu Mikk Iir ja võib-olla kunagi tahaks puhata ka. Aga ma loodan, et me 5 aasta pärast saame siis uuesti rääkida, siis saame arutada seda, kuidas sa süsteemi oled üles ehitanud ja Eesti laevaehituse kaardile, kõvasti maailma kaardile pannud. Aitäh, et sa Ekspordime podcastid tulid ja sellist praktilist teadmist jagasid, Argo. Rõõm on olla. Aitäh sulle kutsumast. Aitäh. Suur aitäh, et sa selle podcasti lõpuni kuulasid. Enne veel, kui sa lähed oma igapäevaste toimetuste ja tegemiste juurde, siis mõned teemad. Kui sul on vaja enda turundusteadmisi tõsta või meeskonna taset tõsta, siis tule turunduslaborisse. Seal on üle 100 video, mis aitavad sul ja meeskonnal rohkem kliente saada ja mitte ainult rohkem kliente saada, vaid ka neid paremini hoida. Seal on lisaks minu videotele üle 20 teise eksperdi video ja soodsa kuutasu eest saad kogu sellele materjalile kohe ligi. Lisaks on seal koos tegemise päevad, küsimused, vastused, kõned ja foorum, mis aitavad sind edasi, kui sul on mingid küsimused, tõrked või takistused. Nii et tule kindlasti turunduslaborisse.
Teine asi on see, et kui sul on vaja korralikult töötavat veebilehte, mis oleks kui müügimees ja aitaks sul paremini eksporti teha või siis siin koduturul paremini müüki teha, siis tule uuri lavi.ee. See on meie digiagentuur ja sealt sa leiad ka siis erinevaid sisekoolitusi, konsultatsioone, mida me teeme, strateegiaid, mida me kokku paneme. Nii et kui sul on abi vaja, siis tule uuri ja võib-olla me saame sind aidata. Ja kolmandaks, kui sul on vaja kvaliteetset podcasti teha, veebiseminari läbi viia või enda lehele tõesti hästi tehtud videoid salvestada, siis uuri Marathon Studiose kodulehelt, kuidas nemad saavad sind aidata. marathonstudios.ee ja samamoodi on nemad kogu turunduslabori loomise taga, kogu selle sama podcasti on nad aidanud mul luua ja koos me tegime ka Eesti kõige suuremad online turundusüritused, 12 tundi turundust ja 12 tundi turundust e-kaubandus. Nii et uuri kindlasti ka nende veebilehte ja ma usun, et nad saavad sind samamoodi aidata, nagu nad on aidanud mind.